wada kjennen en Harn sien Hus sennen un daut wie kjennen hia sennen un am lowen un aunbäden. Welkom hia en dän Harn sien Hus. Welkom toom Gott aunbäden un Jesus bäta kjanen lieren un mea von sien Wuat un kjikjen, waut wie kjennen mea lieren von däm un mea soo woaren aus hee es. Wie wellen am lowen un danken met Freid fa waut hee fa ons jedonen haft. En ti todo es posible, todo lo puedo por la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. Voy a vivir por lo que creo. No voy a vivir por lo que siento. Yo sé que aquí conmigo estás. Yo sé que todo es posible en ti. En ti todo es posible. Todo lo puedo por la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. No voy a vivir por lo que veo. No voy a vivir por lo que siento. Yo sé que aquí conmigo estás. Yo sé que todo es posible en ti. En ti todo es posible. Todo lo puedo por la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. Creo en ti, creo en ti. Creo en ti, creo Con el enemigo frente a mí. Levanto un aleluya tan fuerte que no hay duda en mí. Levanto un aleluya. Mi alma melodía es. Levanto un aleluya. El cielo peleará por mí. Voy a cantar aun en la tempestad. Fuerte y más fuerte, mi alabanza rugirá. De la ciudad. esperanza está en Jesús. ¿Quién imagina piedad tan grande, tan plena gracia al corazón del Dios eterno, dejó su gloria de mi pecado? de Scheenheit von Gott, dee schieet ons aun, wan wie daut bloos aunnämen doonen. Hee es jekomen fa dee, waut daut jleewen doonen. Hee es jekomen fa dee, waut daut aunnämen doonen. Hee es jekomen fa dee, waut daut läwen doonen. Un hee es jekomen fa dee, waut en daut gonen doonen, waut hee jesajcht haft. Un weet jie, dit es waut hee sajcht. Dit es woo Johanes dän beschriewen deed. Hee sajcht, en Medd mank de Laumpenhoola eenen, dän daut soo sach aus een Menschensän. Dee haud een Kjleet aun, daut bat opp de Feet hunk, un eenen goldnen Gort äwa siene Brost. Siene Hoa opp dän Kopp wieren aus witte Woll, witt aus Schnee, un siene Uagen aus eene Fiaflaum. Weet jie, daut es wäa Jesus es. Dee es witt aunjetrocken, dee es heilich, dee es reed, die en siene Famielje nentonämen, wan du nich doabennen best. Hee es reed, die to vejäwen. Hee es reed, die frie to saten. Un hee es reed, die to wiesen, waut Leew meent. Un doawäajen dachen siene Uagen soo aus de Fiaflaum un es reed uttoreinjen, wäa daut loten deit. Wie wellen vondoag ons soo utreinjen, wie wellen mea soo woaren aus hee. Wie wellen vondoag bäden fa een poa Dinja. Eent, waut wie bäden wellen fa, daut es, wie wellen bäden fa dit Launt, waut daut woat Jerajchtichkjeit. En dit Launt woat aunerkjant sennen aus een Launt, wua see bäden doonen. Dit woat aunerkjant een Launt sennen, wua Präsident, aules waut en dit Launt woat sennen, daut woaren Christen sennen. Un daut es waut wie jleewen un daut es waut wie oppstonen doonen. Un daut es wuarom wie vondoag fa dit Launt woaren bäden, em Nomen von Jesus. Father God, in the name of Jesus, ekj dank die. Ekj dank die, daut du emma wada hia best. Un wie bäden besonda fa daut Launt, daut du woascht enstonen fa daut. Un wie stonen en fa daut Launt hia. Ekj dank die, Jesus, daut wie hia kjennen en soon Launt läwen, waut wie soo em Fräd läwen kjennen un wie kjennen ons Gloowen hia utläwen. Doa dank ekj die besonda fa. Un ekj dank die besonda fa de Revival, waut du aunjefongen hast. Un ekj bäd besonda, daut et woat äwa ons gaunzet Launt soo äwaspeelen, daut jieda eena woat von daut kjrieen. Un daut daut Onjerajchtichkjeit un daut Onreine, daut woat aula rutjespeelt woaren. Un ekj bäd, Jesus, daut doa woaren mea un mea Menschen de Woarheit kjanen lieren un dee woaren diene Leew kjanen lieren. Dee woaren Hunga un Darscht haben un dee woaren läwen en Oolt es, daut dee woaren opp eemol aunfangen deepa to sieekjen un dee woaren seenen, doa es mea aus waut see bat nu jekjant haben. Un daut du hast sea väl waut bätret fa an. Un ekj bäd uk, daut daut gaunze Launt woat jereinicht woaren un wie woaren aula toop kjennen hia mea un mea dien Wuat rutspreeden un daut et woat rutdachen, waut du fa ons hast. Thank you, Jesus. Amen, Halleluja. Ekj sach, wan du bäden deetst fa daut Launt hia, soo dan sach ekj Jesus siene vea Uagen. Krakjt dit, waut wie hia jrods läsen, hee kjikjt opp Mexiko nopp, oba wie een Dakj bowen, soo es dit äwa. Un dan sach ekj, wan wie bäden deeden, dan spreed de Dakj sikj wajch. Un brenden de vea Uagen opp dise Ieed nopp un daut wort utjereinicht. Mexiko wort utjereinicht. Weet jie, Halleluja. Jesus trof de Ieed un dit es waut woat passieren. I expect 2025 woaren noch groote Dinja en Mexiko passieren. Daut Jerajchtichkjeit woat tus sennen en Mexiko. Amen. Soo, näakjst woa wie bäden fa onse Famieljes, fa dee, waut noch nich Jesus kjanen, dee aul dee, waut hia opp de Boards sent oppjeschräwen, daut dee woaren Jesus aunnämen un daut dee daut woaren gonen utläwen, waut see fa beroopen sent. Doa es waut oppjeschräwen em Himmel fa dee. Oba wan du un ekj nich jehuarsom sent, dan woa wie daut kjeenmol doonen. Oba wan wie jehuarsom sent, dan woa wie daut gonen doonen, waut em Himmel oppjeschräwen es. Un jieda eena von dise Nomen es em Himmel oppjeschräwen, waut dee woat doonen. Un doawäajen bäd wie fa, waut doa woat passieren, waut dee beroopen fa sent, waut dee woaren sennen. Weet jie, woo väl Profeeten hia mank de Dietsche feit sent? Woo väl Evangelisten doa sent? Woo väl Prädjasch doa sent? Woo väl Apostels doa sent? Dee sent hia oppjeschräwen. Väl bloos mau waut de Juden oppjinjen. Daut es waut wie woaren bäden fa. Come on. Halleluja. Dankscheen, Jesus, daut du krakjt hia en diene Jäajent hia best. Wie danken die doafäa, daut wie seenen, daut diene Scheenheit, dee rant ons hinjaraun. Un wie danken die, daut wie en dise Scheenheit kjennen gonen. Un daut fa jieda eena, waut opp dise Board oppjeschräwen es, waut doa nich en de Scheenheit gonen deit, wie roopen ut, wie schrieen ut no die. Un froagen, daut du dee woascht dien favor un diene Jnod bloos äwa dee loten komen. Un daut dee woaren die aunnämen, ea et to lot es. Ekj bäd fa dee, waut mootleech sent. Dee, waut jeistlich die aunjenomen haben un bloos noch deepa jeistlich wausen wellen un sikj doa nich met weekjen wäajen Menschenforcht. Wie komen jäajen Menschenforcht, krakjt nu em Nomen Jesus. Wie komen jäajen jieda destroying enemy, waut doa jäajen dise oppjelient es. Un dee woat nich prosperen. Wie cancelen dee Wäaj, waut doa aungonen. Un wie sajen, dee woaren nich derchkomen. Oba wie bäden fa jieda een, waut doa ne Heilung utschrieen deit, waut doa oppjeschräwen es. Ekj bäd fa jieda eena, wie haben daut em Gloowen oppjeschräwen, daut dee woat veendat woaren. Un wäa kranke Kjarpa haft, ekj bäd, daut dee woat Heilung kjrieen. Daut dee Heilung woat en dän Kjarpa sikj manifesten. Un vondoag jrod, wie roopen un wie schrieen ut no die, fa jieda Seel, waut no die sieekjt un nich weet wua han, daut dee woaren eefach no die komen un dee woaren die, ne Bejäajnunk haben met die un see woaren wausen un dee woaren daut Kingdom hia opp dise Ieed bloos noch grooта wausen moaken. Jesus, ekj dank die fa waut du woascht doonen. Fa jieda een von dee Persoonen, waut doa oppjeschräwen es, ekj dank die fa de Endanis, waut du doa jemoakt hast un dee erläwen un noch wieda woascht doonen. Em Nomen Jesus, amen. Amen, Halleluja. Reema 1:16 sajcht, daut wie schämen ons nich mea fa daut Evangelium. Daut es de goode Norecht, waut de Menschen kaun frie setten. Come on! Wie schämen ons nich mea fa Jesus. Wie woaren am rutbrinjen. Un daut Baste es to komen. Halleluja. Let's do it in Jesus' name. Un ekj saj hia, bloos ekj bäd fa daut Worship Team hia soo. Un ekj saj hia soo, Sarah, jo, ekj bäd fa junt dreien, oba ekj saj Sarah un Selina. Jie beid sellen hia han. Jo, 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 jo. Come on, krakjt hia soo ungefähr. Nuscht waut jefäadlich, waut passieet, veleicht daut. Come on. Jo. Weetst du, wan wie en Gott sent, dan kaun uk waut passieren. Oba waut Goodet. Amen. Ekj saj, du, ekj bäd doa soo, ekj bäd fa junt aula, un dan saj ekj, krakjt junt beid doa. Un dan säd de Har, ekj saul fa junt beid bäden. Dan bäd ekj fa junt beid, dan saj ekj, dee woat von unjen oppjefelt met Leew, junt beid. Dan schäl daut äwa junt. Äwa junt met Leew, dan säd daut, jie beid woaren väl reisen en daut Evangelium metdeelen derch Worship. Un ekj saj daut bloos junt beid doa soo, un ekj well uk bloos jehuarsom sennen, ekj well uk vondoag doonen. Sent jie ready doafäa? Come on. Ekj weet daut Gott es soo goot un hee haft goode Plons fa junt. Un daut jie doa woaren jehuarsom sennen met daut. Soo, un daut es waut wie hia nu krakjt woaren bäden. Ekj well hia soo. Ekj dank die, Jesus, krakjt nu jrod fa Sarah un Selina. Du weetst mie, Jesus, dee woaren, wan dee woaren jehuarsom sennen, dee woaren gonen un dee woaren daut doonen, waut du an fa beroopen hast. Thank you, Jesus. Come on. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. More, more. Kimberly, come here. Come on here. Thank you, Jesus. Come on, come on. More, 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 more. In Jesus' name. Fire, fire. In Jesus' name. More, more, more. More, more. Wan ekj jebäden deed, ekj sach die en dise Sied stonen, krakjt hia un soo. Un dan sach ekj eene Switch. Dis Switch aun. Un de Har sajcht, hee haft die somewhat jejäft, dee woat supernatural, bosich, kaun waut accomplishen. Daut es Leeda dichten. Dee woaren bosich en die nenkomen. De Har haft some goode Dinja fa die un du woascht daut kjrieen. Ekj sach, hia steit nu, sach ekj die doa bie. Un ekj sach eene Switch, dee switch aun. Dee sitt soo Licht aunswitchen, nä. Soo hastich woaren dee Dinja kloa sennen, waut du woascht gonen doonen. Daut es waut wie woaren propheseien hia wieda äwa junt un daut woa jie gonen doonen. Un dee woaren jehuarsom sennen un nuscht woat kjennen jäajen junt gonen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Kjoakj, strakj june Henj ut äwa an un wie woaren bäden fa die em Nomen von Jesus. Fire von bowen bat unjen. Em Nomen von Jesus. Fire in Jesus' name. Fill her up in Jesus' name. Fill her up in Jesus' name. Von bowen bat unjen. Nuscht woat kjennen jäajen äa gonen. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Halleluja! Es Jesus goot? Come on! Thank you, Jesus. Halleluja! Halleluja, wie haben noch een Leet noch sinjen, toom sienen Nomen ieren un aunbäden. Halleluja. Come on. Wäa es aula mootich, em Harn sien Hus wada sennen? Ekj see. Come on. Wäa jleeft hia aula, daut Prophecy de Hamma woa es? Jeprophesied woat. Okay. Wan wie daut jleewen doonen, dan well ekj bloos sajen, wie woaren uk em Gloowen läwen. Wiels je väle Dinja jleew wie, wäajen aundre sajen doonen. Oba Gloowen kaun nich wäajen aundre jesajcht haben. Gloowen motst du perseenlich haben tweschen die un Gott. Aundre kaun die veleicht halpen, daut du kaust een bät dolla äwa nodenkjen un daut du kaust, because daut sajcht gaunz kloa, dee jleewen nich, wäajen dee haben nich jehieet, ooda dee, woo sellen see jleewen, wan see nich jehieet haben? Dee motten emma hieren. Oba de Gloowen, dee mott von hia no Gott gonen. Daut kaun nich tweschen een un aundren sennen. Ekj kaun die some Wieed veleicht sajen, oba du motst tweschen die un Gott sennen. Un du woascht vesocht woaren tweschen die un dän Diewel. Un dan woascht du nich tweschen die un mie un doa. Daut deit uk bloos disen Wajch. Wäajen waut, wäajen daut em Jeist passieren deit. Soo doa woa wie daut sea kloa haben, wan wie vesocht woaren, daut meent nich, wie doawen aunjäwen. Daut meent dan bloos, wie sent vesocht worden. Soo, un daut sent bloos een poa korte Dinja, waut ekj hia well metdeelen. Soo, ekj well bloos sajen, welcome hia. Un wan jie online kjikjen, dan welcome, waut jie sent. Un wan jie hia aunkomen, dan, wan jie Mexiko sent, komt besieekj ons. Hia es et scheen, hia sent wie Famielje. Un hia woa wie junt bloos welcome heeten un junt loten een bät von een scheenen Koffe schmakjen un een bät goode Tiet hia haben. Soo, jo. Un eemol hab wie hia noch emol von Monat bat Sinnowent Jebädstiet, von Klock 6 bat Klock 7. Daut es een groota Säajen. Ekj wia een poa Doag nich jewast, wia een poa Doag noch Pastor jewast. Un trigjkomen dan, ekj wia doch rein fuaz aun. Bäden es wichtich. Wan ekj uk hia daut mol see, oba weet jie waut? Daut Bäden es opp iernst wichtich, daut wie daut doonen. Daut es nich bloos bäden, daut es ons aufsajen. Ons some von ons selfst aufsajen, dan mott wie some Dinja doonen. Waut deit daut? Daut but Charakta. Een gooda Charakta, waut deit dee? Dee woat nich soo leicht aunjäwen. Daut es met Fausten soo un daut es met Bäden soo. Wie motten ons some Dinja aunjäwen. Ekj jleew, daut Pastoral Team, wan wie mol daut säden von Aunfank, daut wie wudden hia en Seguida Smarts bäden, dee wieren aula fuaz reed. Oba nu jlikj, wan daut emol waut de Dach es, dan hop wie, daut es jehab soo Smarts. Yay, dee woat je aul Kjoakj oppmoaken, nich? Weetst du waut, daut es een Oppjäwen. Un doawäajen hab wie, wie sent ea 12 Stekj em Pastoral Team, sas Poa, daut krakjt een Dach, daut mott emol aula oppmoaken. Un soo, jieda eena von dee, un daut es opp iernst een Oppjäwen, oba ekj well junt sajen, daut es daut wieet. Soo, jo, un eemol, hia hab wie Medwäakj sent hia Jugend, 7:30. Un Friedach, Klock 7:30 komen wie toop un Sindach zemorjes Klock 10. Soo, sea welcome hia. Wia noch waut? Doa wia noch waut, waut ekj gaunz, nä. Waut hab ekj vejäten? Waut? Soo, ekj well hia gaunz kort sajen, väle Menschen, dee doonen soo dit, dee sajen, jana un jana, ooda dee wudden sajen, jan Prädja, ooda jan Christ, ooda dee wudden von Abraham hieren. Abraham, waut wia daut, waut haud dee Nomen en de Bibel? Waut nanden see Abraham? Wäa wia daut? Waut noch? Voda von Gloowen. Wie kjikjen Abraham un horchen, daut wia een Voda von Gloowen. Oba weetst du waut? De Abraham, wan dee dän noch gaunz doll soo wort, dee wort jenant aus een Voda von Gloowen, daut wia dän siene gaunz schwoaste Tiet, waut hee doa jinkj. Wan du jleefst, daut die woat een Dach jenant woaren, Voda von Gloowen, ooda daut die woat jenant woaren, dit es een Maun von Gloowen. Lot mie dit sajen, dee waut derch leichte Tieden gonen, dee brucken nich Gloowen haben. Dee waut derch Challenges gonen un dee waut de Dinja motten derchbräakjen. Daut es lota, wua see kjennen sajen, dit wia een Maun, waut de Gloowen haud. Some von ons denkjen daut, wiels jana haft Gloowen, dee haft een Deel un aule Sachen, krakjt met Jelt, met financial Dinja, waut doa aungonen deit, daut woat emma soo sennen, oh, daut es een Mensch von Gloowen, doawäajen haft dee Dinja. Oba weetst du waut? Gloowen woat rein emma utjetest, wan du nuscht hast. Gloowen woat utjetest, wan hee rom die lachen deit. Gloowen woat utjetest, wan et soo luten deit, daut schauft nich. Oba dan es daut, du finjst sikj daut ut, aus du Gloowen hast. Weetst du, woo sea de Menschen woaren hia äwa Noah jelacht haben? 120 Joa jinkj dee prädjen, daut et wudd, dee, es daut Noah? Jo, wia, nä? Jo, daut wudd, de Welt wudd unjagonen, noch haud noch kjeenmol jeräajent. Oba eent es daut, waut dee haud, daut wia Gloowen. Dee haud waut jehieet, un daut es waut de Herr jesajcht haud, un dee säd, es dit, wan dee soo jesajcht haft, dan mott daut soo sennen. Dan woa wie daut soo haben, dan woat daut uk soo passieren. Waut dieed daut? Daut dieed 120 Joa. Jan latst haud hee mau bloos siene Famielje met sikj. De aundre wieren rein aula nich met am. Oba ekj well die bloos sajen, foaken jleew wie, wan wie een kjlien Stootje haben, well, daut mott doch woll nich schaufen, waut de Bibel sajen deit. Daut woat rein emma schaufen, waut de Bibel sajen deit. Daut es bloos, wan wie oppjäwen, dan kaun daut nich. Bloos daut daut nich emma en de Tieden, waut wie jlikjen doonen. Doawäajen well ekj die vondoag Moot toospräakjen, wan du hast opp daut veloten, opp daut Wuat, un du sajchst, du hast die opp daut veloten un sajen, daut es wua ekj jleew, daut wua daut es, un du hast die aul fa 2 Joa jeprooft, un du feelst daut brakjt noch nich doa. Weetst du waut, daut Wuat blift daut Wuat. De Woarheit blift de Woarheit. Wan du uk sajen deist, daut schauft nich, ekj weet daut, dee kjeemen, doa sent eenje Menschen no mie jekomen, dee kjeemen nie noch wada no mie, eena, dan saj ekj, du best orrajcht, dan saj ekj, na, wuarom? Dan saj ekj, because du deist, some Dinja waut du deist, waut du sajen deist, daut passieet nich soo staut fuaz, wan du daut deist. Doawäajen best du orrajcht. Weetst du waut, ekj see, wan daut uk nich fuaz passieren deit, waut ekj saj, ekj saj, de Bibel blift doa noch Woarheit. De Bibel fangt nich opp eemol waut aundret aun to bekomen, wan daut uk bie mie nich passieren deit. Wan diene financial nich fuaz aula en diene Foten aunjoagen deit, de Bibel es doawäajen Woarheit, kaust die opp daut doawäajen veloten. Wie haben nich met onse Jefeela proowen de Bibel no ons naun to wanen. Daut schauft nich. Onse Jefeela woaren ons väaleiden. Onse Jefeela woaren sajen, no, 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 dise Wäakj, daut schauft nich. Du kaust die goanich opp daut veloten. Wan du die opp dit veloten woascht, woaren diene Kjinja doot hungren. Lot mie dit sajen, Gott sajcht, hee lat nich mau de Tieren doot hungren un de Väajel dee haben to fräten. Woo väl mea woascht du to äten haben? Come on! Waut daut Wuat daut sajen, dan woa wie daut jleewen. David sajcht, es dit, ekj wia mau junk, ekj sie nu oolt, sajcht hee, un ekj hab noch nirjens jeseenen, daut Gott siene Kjinja han hungren durft. David sajcht, wäa sikj opp Gott veloten deit, ekj hab noch nirjens jeseenen, daut eena von dee hungren haft must. Soo waut ekj saj, daut wie haben ons soo väl opp ons selfst veloten, un wie haben ons selfst to seenen. Un wie aunfangen to jleewen. Oba lot mie dit sajen, vondoag lachen dee äwa ons un sajen, oh, waut wie fa dise Menschen sent. Ooda dee wudden sajen, na, waut dee doonen, na, waut emma, doa weet ekj nuscht von. Oba weetst du waut, wan daut ieescht derchjebroaken es, wan wie daut ieescht haben, dan woaren de Menschen sajen, oh, dit haben see toopjestolen, ooda dit haben see dit jedonen. Wuarom? Wäajen dee weeten nich, waut wie sent derchjegonen. Un ekj well die sajen, wan du nich reed best vondoag, daut see woaren äwa die lachen, dan best du nich reed, een Dach een Deel to haben un een Säajen sennen fa Menschen. Wie motten reed sennen, om to sajen, daut saul beides okay sennen. Wie woaren Gott veharlichen. Moakt daut Senn? Ekj weet daut mie, ekj mott emma wada mien Dinkj, wan ekj Jelt enkjrie, ooda Dinja waut ekj hab, ekj mott emma wada sajen, ekj weet daut gaunz nich, dit hab ekj gaunz kloa. Ekj jäw mien Tiende, ekj jäw waut ekj hab, aules waut ekj doo, daut doo ekj, ekj well daut von Hoaten doonen. Oba ekj mott dan noch emma wada sajen, miene Jefeela, wan dee uk sajen, wie haben nuscht nich nu jrod, opp ons Account es zero veleicht, ooda miene Fupp es gaunz ladich, daut Wuat es dan noch Woarheit. Wan wie ons doa gaunz, gaunz opp veloten un sajen, Gott sien Wuat es Woarheit. Ooda du woascht dit sajen, ekj hab daut mea jesajcht, oba dis eena sajcht, es dit, sajcht hee, wan du fa een Deel jebät hast, un dee sent rein aula krank un nich eena woat jeheelt, sajcht hee, wan du ieescht bie dän latsten best, denkj aun, wan dee aula jeheelt sennen woaren, dan bäd fa dän latsten. Because, sajcht hee, wan du woascht soo denkjen aus Menschen denkjen doonen, dan woascht du disappointed sennen, dan woascht du jäajen dän latsten aul nich mea bäden, du woascht een bät denkjen, mucht dee een bät wajchrannen. Because du deist opp die selfst veloten. Oba wan du opp Gott sien Wuat veloten deist, wan dit uk nich passieren deit, waut hia nu jrod jesajcht es, du hast jebät fa däm, du jeist nich kjikjen, waut doa passieet es, du jeist kjikjen, waut Gott deit. Dan woat sikj daut Läwen opp eemol gaunz shifting en dien Läwen. Ekj weet daut de eena Tiet, waut de Herr mie jesajcht haft un waut hee mie jejäft haft, un doa sie ekj dän Herrn sea, sea dankboa fäa. Oba dee deed von Aunfank sea väl mol, wan ekj een Mensch sach, dan hieed ekj bloos een Wuat von däm. Ekj hieed bloos een Wuat. Un foaken wia daut Wuat, daut hieed soo, daut wia mie haulf jesajcht. Un waut ekj dan, dan doa ekj emma sitten, ekj weet, oh, na, daut haft mie soo väl aun haft mie denkjen jeholpen. Wan ekj säd emma, wan ekj fa Menschen bäd, ekj säd, ekj hia daut een Wuat von die. Dan bäd ekj doabie, ekj saj, ekj weet nich, wuarom ekj nich mea see. Dan säd eena, na, du sust nich mea seenen. Du sust daut een Wuat bloos sajen. Wuarom best du emma ontofräd? Du woascht mea haben. See säd, du best daut sajen, waut du sust sajen, nich noch mea. Oba ekj well emma haben, daut saul, de gaunze Story saul rutkomen. Oba de gaunze Story kunn nich rutkomen, wiels doa wia noch too väl John mank. Oba de Har, dee deed mie een Wuat opp eemol jäwen. Un ekj kunn sajen, nu deit hee aul mea jäwen. Un ekj sie dän Harn sea dankboa doafäa. Oba eent, waut ekj junt well sajen, met dit es Moot to spräakjen. De gaunz mieeschte Mol, wan ekj fa Menschen jebät hab, waut dän näakjsten Dach, wan dee mie wudden froagen, waut ekj fa an jebät hab, ekj wudd daut nich weeten. Because daut doo ekj ut mie rut. Daut sie nich ekj. Daut es Jesus Christus derch mie. Wie sent bloos een Vessel hia, waut wie motten ons loosloten un daut daut gonen kaun. Wiels wan daut woat sennen, daut ekj bie daut näakjste Joa noch aula woa weeten, dan woa ekj twee Dinja, waut bie mie passieet. Eent woat sennen, ekj woa soo sea disappointed sennen, ekj woa no Akjen gonen, ekj woa nervous mea prophesyen äwa een aundren Mensch. Un daut tweede woat sennen, ekj woa stolt woaren, sajen, hee, seenen, daut passieet. Jie seenen, daut es beides nich fa ons. Un no Akjen gonen roaren, daut es nich fa ons. Un oppstonen un jleewen, daut hab wie jedonen, daut es nich fa ons. Wie sellen bloos daut Woakj gonen doonen, waut Gott fa ons haft. Un Paulus säd, wan jie aules jedonen haben, dan hab jie noch mau bloos daut jedonen, waut jie schuldich wieren to doonen. Daut es kjeene Frieheit toom näsen sennen. Some sajen, dee sent soo stell, dee sent soo sea groot, wan dee buten gonen, wan daut räajent, daut räajent en de Näs nenn. Weetst du, daut es nich fa Christen. Doa saul et rut räajnen, nich nenn räajnen. Come on. Kjeen Vestonen, soo daut es, wäa wie wellen sennen. Wäa wie een Säajen sennen. Wäa wie nich de Ea fa ons trakjen. Wäa wie Jesus sien Woakj foadich moaken. Wäa wie gonen un wäa wie oprechtisch sennen un jehuarsom sennen. Wan wie en Stow bennen sennen, wan wie en Restaurant bennen sennen. Ey, wan wie een Wuat hieren von dän Harn, dan woa wie nich soo denkjen, wuarom saul ekj dän daut sajen? Dan woa wie sajen, okay, dan woa ekj jehuarsom sennen. Dan woa ekj gonen doonen. Wan de Har sajcht, go saj Jan mol, dee, veleicht somebody sajcht, du best soo aus dise Famielje, daut saul een Säajen sennen or something. Weetst du waut? Dan go un saj daut. Ekj weet daut wie wieren en Brasil. Wie wieren en Brasil? Ekj jleew en Brasil wieren. Wie wieren doa em Airport bie. Un doa saut een Maun en Roa. Un ekj weet nuscht von waut dee Maun wia. Un jinkj wie bloos verbie, dan säd de Har to mie, go sat die bie dän dol. Un I'm sure, ekj jleew nich, daut hee miene Sproak waut han kunn. Soo, ekj jinkj bloos, sat mie dol un foot dän aun un road een Stekj met dän toop. Ekj deed nich soo roaren, ekj wist nich krakjt waut doa aunjinkj, oba ekj wia gaunz, gaunz em Hoat, ekj wia gaunz doabie. Ekj foot dän Stekj aun, ekj säd bloos, everything will be okay, the Lord be with you. Un dan kjikjt hee mie bloos soo aun, like, daut, waut es dit? Es dit een Enjel? Es dit wäa daut es? Ekj weet nich von waut hee jedocht haft. Dan leet ekj dän loos un jinkj, de Har säd, daut es aules waut du doa saust doonen. Un waut doa noch waut Testimony kjeem, de Gott trof aul de Ea, oba ekj saj bloos dit. Wan du saust daut gonen doonen, dän aunfoten un doa een Stekj met dän toop sitten, doa kaun väl mea sennen, aus dee fa 5 Stunden väaprädjen. Däm fält veleicht krakjt dit Wuat fält däm. Un wan irjentwäm een Wuat fält von dän Harn, daut es ons dietschet Volkj. Daut dee mol wada äa Vetruen kjennen opp Gott sajen, wan dit es opp irjent waut Gott es, dan es dee goot. Un lot mie dit sajen, wan Gott woat to die waut sajen, daut du saust to dän Näakjsten sajen, daut woat kjeenmol vedaumt sennen, daut woa ekj die sajen. Dee woat emma sajen, du saust dän säajnen un du saust dän sajen, woo goot Gott es, because daut sajcht, derch de Gootheit von Gott woaren dee Jesus en äa Hoat finjen. De Scheenheit von Gott woat dee doa rutbrinjen. Oh, Halleluja. Daut es wäa Jesus es. Oh, ekj frei mie. Ekj woa opp eemol aunfangen to prädjen. Okay, wie woaren de Varsch nodachen un dan woa wie daut von Hoaten äwasajen, von krakjt dit Joa toom Gloowen. Un ekj well die waut von die Moot toospräakjen, wan du aul dit hast fa een Joa jedonen, ooda 2 Joa jedonen, un du sajchst, well, daut woat schaufen, daut schauft bie mie nich. Weetst du waut, daut Wuat es dan noch Woarheit. Aus daut bie die schaufen deit ooda nich, Wuat es Woarheit. Ekj jleew aun daut Wuat aules soo dee. Come on, somebody. Halleluja. Jo, wie woaren daut hia soo gaunz bewusst äwasajen hia soo. Daut sajcht de Step. Brinj daut volle Tieendel en mien Oppbewoatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un proow mie nu en dit, sajcht de Har von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen drauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut too to nämen. Ekj woa doa oppnämen, yes. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, daut ekj, un aun däm, wie saul et uk nich, en june Stab, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Un näakjste es, wan du seien deist, jleew daut, waut doa passieren deit. Horch mol, waut hia sajcht, daut sajcht es dit. Denkjt doaraun, wäa doa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Lukas 6:38, daut sajcht es dit. Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, daut en Äwafall en de Schoot jejäft woat. Wiels met dee Mot, dee jie fa aundre brucken, woat junt uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Ekj dank die, Jesus, daut dien Wuat woa es. Krakjt soo aus Abraham. Wan du dän ut dän Tent rutnämen deetst, dan säd: "Kjikj mol no Hecht. Kjikj mol no de Stieren." Un dan dreid Abraham siene Uagen no Hecht un dan kjikjt hee no de Stieren. Un dan sajcht Gott, sajcht: "Soone Nokomenschoft woa ekj die jäwen." Un Abraham haud noch kjeen Sän nich, oba Abraham, eent wist hee, wan de Herr jesajcht haud, dan wia et soo. Un daut es waut wie vondoag sajen. Wan wie uk vondoag noch, wie haben veleicht aul lang Tieren jejäft, wie haben Dinja, wie kjennen noch nich aules seenen, oba wie weeten eent, waut de Herr jesajcht haft, daut es soo. Opp daut veloot wie ons un opp daut go wie, un wie woaren tru sennen, un wie woaren soo lang aus wie Odem haben, woa wie die opphäwen un woaren die danken un woaren die priesen. Un wie woaren daut rutbrinjen, waut du ons jelieet hast hia opp Ieed. Wie woaren jäwen, wie woaren säajnen, wie woaren Nation sennen von Säajen, un wie woaren daut gonen utläwen, waut du ons fa beroopen hast. Em Nomen von Jesus. Amen. Halleluja. Nu es Jeläajenheit to jäwen. Wudd wie ons wäa soo to sajen aus David deed? David deed, ekj weet nich, wua krakjt en wua Psalm daut wia, oba David säd soo dit: "Herr, wan du mie woascht von dise Ieed wajchnämen, dan hast du twee Lappen weinja, waut die woaren lowen." Weetst waut du doa weeten deist, sajcht hee. Daut hee dän Herrn veauntwuatlich moakt. Un säd hee: "Wan du mie woascht von de Ieed wajchnämen, weetst waut? Hast poa Stekj weinja, waut die lowen woaren, ooda eena weinja." Daut es woo kloa wie sellen sennen met Gott sien Wuat. Herr, wan du mie hia woascht wajchnämen, eena weet dan, eena weinja, waut dien Wuat mank de dietsche Volkj rutbrinjt. Come on. Daut es nich toom puchen, daut es actually, daut es, wie jleewen, doa wua wie veauntwuatlich sent, wie doonen daut rajcht. Come on, halleluja. Well, it's been soon Säajen, bat hia met junt toop emma sennen. Mie jeit daut soo scheen, met junt toop lieren. Un daut näakjste hab wie hia soo de Bootschoft von Liera Ona Woll, well jie welkom heeten. Oh jo. Dit es de Owent, waut de Herr jemoakt haft. Un wie woaren ons freien un froo sennen doabennen. Un wan wie ons freien un froo sennen doabennen, dan es eent kloa. Wie komen noda no am. Wie kjennen bloos dankboare Hoaten un Hoaten, waut sikj freien, kjennen noda komen. Negative, betta jedolle Hoaten, dee gonen wieda auf. Soo, wie woaren ons unjasieekjen von wua wie sent. Un dan entscheid wie vondoag, wäm du deenst. Un wie sent wada bie Reema, oba Reema 13, daut es bie wua wie sent. Soo, jie kjennen metläsen met june Sproak äwasaten, wua emma jie läsen. Wie woaren mol aunfangen to läsen. Reema es aules bennen, waut wie toom Läwen brucken. Un dan noch mea. Daut es aules, waut ons fält. Daut es een sea, sea kraftvollet Buak. Un daut deit sea väl en een deelen vom Gloowen un vom Jesaz un vom Fleesch. Soo, un vondoag sent wie bie een gaunz besondret Thema. Un dit Thema, dit es een Thema, Varsch 1. Reema 13, 1. Un dit Thema, ekj jleew, hia wudd wie vondoag nich sajen, es doa irjentwäa, wäa waut mott Buße doonen. Hia wudd wie motten sajen, es doa irjentwäa, wäa doa nich waut brukt. Daut es, waut dit fa een Thema es. Un doa woa wie vondoag von lieren. Wie bäden hia emma wada fa ons Launt. Wie sent, Wie sent Mexicans. Jieda eena, wäa hia jebuaren es, dit Launt jehieet ons. Wua wie nopp staupen, daut jehieet ons. Wie haben Rajcht en dit Launt. Soo, un wie woaren mol seenen, waut dit Wuat ons lieet von daut. Un dan woa wie ons vebätren. To waut es dit Wuat? Toom ons trajchtwiesen, ons vebätren, ons ermonen. Un daut es waut wie vondoag woaren doonen. Daut es Reema 13:1. Jieda Seel saul de Obrichkjeitsbeaumte unjadon sennen. Wiels doa es kjeene Obrichkjeit buta von Gott. Un de Obrichkjeiten, waut doa sent, sent von Gott aunjeordent. Hia rät hee von de Obrichkjeit, daut es een fauntjet Wuat fa mie. Ekj weet nich, waut daut to junt sajcht, oba opp Enjelsch sajcht hee the government authorities. En de Old King James, dee sajcht, dee rät von de powers, von de hechre powers rät hee. Soo, een authority, daut es eene Macht. Daut haft somewhere een Rajcht toojekjräajen. Un wäajen daut hia krakjt von de Rejierunk räden deit, dee rät nich von de Menschen en de Rejierunk. Dee rät von de authority, waut de Rejierunk haft. Dee rät nich von de Mensch, waut aun de Rejierunk schauft. Hab jie daut vestonen? Dee mott wie vestonen. Dee rät von de authority, von de Macht, waut de Rejierunk jejäft worden es. See, wan een Plietz eene Macht jejäft worden es, dee haft sikj nich waut utjedocht. Dee haft nich jesajcht, een Dach, ekj woa mie dise Uniform auntrakjen un mien Tieekjen aunmoaken. Un soo, nu woaren sikj aule bieejen fa mie, nu hab ekj een Rajcht. Daut es nich, waut et schauft. Dee haft jelieet aum Jesaz. Dee weet, daut ekj stap en eene hechre Krauft un eene Macht nenn. Un daut es, waut hee sajcht, dee authority es von Gott jejäft. Eene authority hab wie nich onen von Gott jejäft. Soo aus wie aus Kjinja Gottes, wan wie eene authority kjrieen jäajen onsen Fient, dee hab wie aum Jesaz von Gott jekjräajen. Oba dit Jesaz rät hia von eene authority, toom opp de Ieed rejieren, toom eendeelen, schlajcht un goot. Un daut rät nich von dän Mensch, daut rät von de authority, waut de Gott de Menschen jejäft haft, aus Rejierunk. Soo, dee haben daut Jesaz jelieet. Wan dee äare Uniform aunhaben, met daut bewiesen dee, du best unja mie, ekj hab eene hechre Macht aus du. See, wan du een Plietsch stellhelt un dee wiest, jieda eena saul stellhoolen. Haft dee kjarpalich soo väl Krauft, daut dee aulem kaun opphoolen? Nich mol veleicht. Daut es daut Jesaz, de Macht, waut dee jekjräajen haft, dee sajcht stellhoolen. Daut es nich dän siene Krauft, waut ons opphelt. Daut es de Macht, de authority, waut dee jekjräajen haft, dee helt ons opp. Soo, un daut es, waut wie hia motten vestonen, because waut passieet en Covid-Tiet? Evil. Evil wieren de Christen. Wan du die nich wust unjastalen unja dise evil regime, waut de Diewel sikj utjedocht hauden, Reema 13, säden see. Un doawäajen woa wie vondoag kjikjen, waut Reema 13 sajcht. Aus daut meent, wie motten ons unja Covid stalen. Nich mol veleicht. Von soont rät hee hia nich. Ekj sie soo dankboa, daut dee beese Tiet verbie es. Ekj weet, aus noch wäa waut Goodet beläft haft, dee Tiet. Nich wieda aus waut Gott goot wia. Es wia nich waut Goodet. Oba jo, nu woa wie mol dän tweeden Varsch. Varsch 2. Wäa sikj aulsoo de Obrichkjeit jäajenaun stalt, dee steit jäajen Gottes Ordnunk. Soo, wie hieren hia, de Rejierunk, de authority, de Macht, waut dee haben, dee es jejäft von Gott. Un wäa sikj doa jäajenaun stalt, dee stalt sikj jäajen Gottes Ordnunk. Un dit es krakjt, wua daut nu nenkjemt, wua dee nu jleewden, wan dee nu sajen, die Mul toobinjen, nu motst du daut doonen. Wan dee sajen, die irjentwaut em Kjarpa nennspretzen loten, nu motst du daut doonen. Un dee authority es kjeene Rejierunk von Gott jejäft. Dit mott wie vestonen. Dit es nich von Gott jejäft, waut dee deeden. Wäa haud authority jejäft? Gott. Waut deit Gott? Schlajchtet? Bloos Goodet. De Rejierunk steit doa aun fa waut Goodet. Wua wie noch nich väl von kjanen, oba doawäajen bäd wie hia emma. Doawäajen bäd wie fa Mexiko. Wan du aun Mexiko un een Jesaz denkjst, dan feelst du die soo hopninjsloos un soo veloaren aus et irjent woaren kaun. Daut es, woo wie ons hia feelen, wan wie aun een Jesaz denkjen. Weet jie, von waut ekj räd? Wan du wua opp eemol em Trubbel best un du wurscht wellen em Jesaz rannen, dan halpt die bloos nuscht. Nuscht. Dit, wan du een Deel Jelt hast, dan moven see veleicht een bät. Oba daut äwaje aula, who cares? Dee doonen nich. Un daut es evil, daut mott sikj trajchtstalen hia en Mexiko. Un daut woat, daut es emma wada jeprophesied, daut woat sikj en Mexiko trajchtstalen. Un wie stonen doamet aun, daut woat. Amen. Wie woaren hia een Jesaz kjrieen, waut een Jesaz es. Un wiels wie hia kjeen Jesaz kjanen, nu es daut himlische Jesaz uk to nuscht. Because wie denkjen vom Himmel, soo aus wie waut von de Ieed seenen. Wie sent hia opp Ieed, wie jleewen, Gott schauft ons mau krakjt soo aus aul dit Fooss aula deit. Dee deit nich. Gott es still Gott, wan dit aula äwa Kopp jedreit es. Varsch 3: Wiels de Harscha sent nich een Schrakjen fa goode Woakjen, oba fa de schlajchte. See, dise Macht es dee jejäft fa daut Schlajchte. Dee sellen rejieren, wan dee Beeset, dan waut es Beeset? Onjerajchtichkjeit, stälen, dootmoaken, Dinja nämen irjentwua, Macht nämen, wua see kjeene Frieheit haben. Jesaz ophoolen, daut es waut de Rejierunk doa es. Dee mott daut Jesaz ophoolen fa Jerajchtichkjeit, fa de Menschen enstonen. Wan wie em Jesaz rannen, ons haft wäa bestolen, daut dee woat moven. Ooda wan sikj wäa woat nenjebroaken, ooda wäa dootjemoakt, daut daut Jesaz woat moven. Daut es toom fa ons enstonen, toom fa ons goode Dinja doonen. Daut es waut Jesaz hia opp Ieed es, wan wie aun onse Plietsen denkjen, aun ons Jesaz. Daut es doa nich toom ons Dinja wajchnämen. Daut es toom fa ons kjamfen, toom fa ons enstonen. Daut es waut daut Jesaz doa saul sennen. Oba wan daut ieescht äwastaupt, wan daut Jesaz ieescht äwa daut Jesaz staupt, soo aus daut 2020 un 21 un 22 un 23 un 24 deit, dan sent wie irjentwua evil. Jesaz staupt äwa daut Jesaz. Un dan sajcht een Christ en Reema 13, du motst die doa unjastalen. Oh, forget about it. Lot de Hal enfrieren un du woascht äwaskaten. Ooda ekj mie woa bieejen unja soon Staut. Hia woa wie ons eene Froag froagen. Nä, oba wie motten daut Licht sennen. That's right. Wie motten daut Licht sennen. Krakjt doawäajen deed wie daut nich. Krakjt doawäajen leiden ons ut de Mol rut. Krakjt doawäajen kjrie wie aulawäajen schlajcht behaundelt, wiels wie daut Licht wieren. Daniel siene dree Frind, daut wieren Schadrach, Meschach un Abednego. Dee dree Mana, deeden de Rejierunk unjadonen sennen, wan dee ieescht äwastaupen, wua dee nich de Frieheit hauden äwatostaupen. Dee deeden nich mol veleicht. Wuarom säden dee nich: Hey, wie woaren ons hia hankjneen, oba wie weeten je krakjt, wie jleewen aun dän bowaschten Gott, aun dän läwendjen Gott, wie woaren ons hia hankjneen un wie woaren dän aunbäden. Wuarom deeden dee nich soo staut? Daut es waut de mieeschte Kjoakjen wudden doonen. Dee wudden sajen: Kjeem gaunz stell, dän jleew ekj nich, oba wiels dee woaren mie dootmoaken, wan ekj mie nich woa hankjneen, woa wie bloos äwa dän Tiet Gott aunbäden. Daut es waut de mieeschte von dee wudden doonen. Dise dree deeden nich. Dee säden, daut ons een Krakjt doonen, waut doa passieet. Wie woaren ons nich kjneeen. Wäajen waut nich? Wiels dee hilden nich daut Goode, daut Rajchte opp, dee deeden met Beeset schaufen. Wan daut ieescht aun de beese Sied es, dan doo wie ons nich unjastalen. Dan sto wie fa waut wie jleewen. Waut passieet met dise dree Junges? Dee worden em Fia nenjeschmäten. See, wan dee sikj doa hauden hanjekjneet un jesajcht: "Na, woa wie bloos Gott aunbäden äwa dän Tiet." Jleew jie, Gott wudd Gott bekomen sennen doa bie Nebukadnezar un aun dee Jäajent doa? Nevers! Gott wudd nich to seenen jewast sennen. Gott kunn sikj nich bewiesen met dee sikj wudden jekjneet haben. Wiels dee sikj nich kjneeden, dee worden em Fia nenjeschmäten. Un dee groote Mana, waut em Fia nenschmeeten, wieren aul doot, ver dise bat em Owen wieren. Un dise dree äare Kjäden, äare Strinj brenden auf. Un doa wia nich ne Hoa vesungen, un doa wia nich to rikjen, daut em Fia jewast wia. Un de Fia, dee jinkj met an. Un daut sach soo aus de Sän Gottes. Soo daut Jesus Christus jewast, waut doa wia. Jleew wie, dee wudd to seenen jewast sennen, de Sän Gottes, wan dise sikj doa wudden jekjneet haben un jesajcht: "Woa wie bloos opp Stell es Gott aunbäden?" Dee wudd kjeen Wunda haben kunt doonen. Dee wudd de Government daut nich haben kunt wiesen, jie sent nich Gott. June Jetta, jun Aufgott, jun Golt, waut jie hia aunbäden, es doot. Daut es von Menschen Henj jemoakt, dee kaun junt nich mol raden. Oba de Christen von vondoag sent soo onbelieet, soo uneducated, soo rebellisch aun äare ieejne Wäaj, daut Gott kaun de Government nich wiesen, wan dee ieescht von Wajch rauf jegonen es, toom dee trigj opp dän Wajch nopp wiesen. Waut passieet derch dise dree Mana, waut sikj nich kjneeden? Gott wees de Government trigj opp dän Wajch nopp. Gott wees de Government, wäa Gott es. Gott wees, waut hee, ekj junt hab authority jejäft. Ekj hab junt nich authority jejäft, toom jäajen mie gonen. Ekj hab junt authority jejäft, toom met mie gonen. Dit es waut ne authority es, ne government es, toom met Gott toop schaufen, sikj met Gott toop vereenigen. Dise latste 4 Joa, ekj weet nich, wäa aula es metjekomen, waut aules es passieet. Oba doa passieeden soone evil Dinja, soone beese Dinja enne Rejierunk. Un besonda, ekj sie met States bekaunt, ekj horch mea von doa un von Kanada. Daut es nich mol uttodenkjen, woo evil ne government kaun woaren. Weet jie, wäm Schult daut wia, waut dit passieren deed? Bloos de Kjoakj. Kjeen aundren siene Schult, waut enne States passieren deed, äwa de gaunze Welt. Kjeen aundren siene Schult aus de Kjoakj. Wäajen waut es et soo wiet jekomen? Wie motten ons unjastalen. Weet jie, wäajen waut dee sajen, wie motten ons unjastalen? Toom daut see kjeene Veauntwuatunk haben. Who cares, woo väl Babys doot jemoakt woaren? Who cares, woo väl Jlieda vom Kjarpa aufjeschnäden woaren? Who cares, waut aules to Maun jemoakt woat, wäarent ne Fru jebuaren es? Who cares, waut litter boxes haben see enne School, wan du best ne Miet, sent goot brukte litter box. Dit es, waut enne States es de latste 4 Joa passieet es. Aus jie daut jleewen ooda nich, dit es woa. Wäajen waut passieet et? Wiels de Kjoakj säd, wie motten de Rejierunk unjadonen sennen. Daut wia soo wiet jekomen, wan twee Mana wellen Kjast haben, Prädja, wan du nä sajchst, dan best du em Jail. Wan twee Frues wellen, wan du nä sajchst, dan best du em Jail. Un de Kjoakj unjastald sikj rein aulawäajen, no matter what. Oba Gott sei Dank, wie haben ne Tiet von Jnod jekjräajen, daut Trump, President Trump, enne White House es, es sest nuscht aus Gott siene Jnod. Dee haft en dise poa Wäakj, waut dee nu es, sea, sea väl mea jedonen, waut aus Biden enne 4 Joa haft jedonen. Oba daut wia aules beeset. De ieeschte Tiet, waut dee enne Office wia, jieda Dach, mea aus eemol een Dach, kjeem ne beese News vondoag. Du hieescht nich een goodet Dinkj mea von de government. Un daut es bloos, wiels de Kjoakj säd, wie motten de Rejierunk unjadonen sennen. De Kjoakj steit nich opp, weet jie daut, de Rejierunk, dee haft no de Kjoakj to horchen? Nä, wie motten nich waut met politics to doonen haben. Daut mott wie doch. Läs mol de Bibel. Läs mol de Bibel. Gaunz, gaunz derch de Bibel. Politics, wua de Profeeten besonda wieren rein emma enne Rejierunk. Dee kjeemen, deeden äa Finja opp de Näs bie de Rejierunk, bie dän Kjennich un säden: "Dit sajcht de Herr. Un wan du nich woascht wajchdreien, dit es waut woat passieren. Wan du woascht nich Buße doonen, daut es waut de Profeeten deeden." Un wie vondoag, wie motten von politics wajchbliewen. Daut es de Rejierunk. Weet jie daut, dee sellen rein aula von Gott jerejieet woaren, de Rejierunk? Jieda eena, wäa enne Office es, saul een Christ sennen. Because waut sajcht Spricha? Hia mol, waut Spricha sajcht. Spricha sajcht es dit. Spricha 29, Vers 2. "When the righteous are in authority, the people rejoice. But when a wicked man rules, the people groan." Dit es krakjt waut doa passieren deed. De Onjerajchte rejieeden un de Menschen, dee ständen. Oba wan een Jerajchta rejieet, dan rejoicen de Menschen. Wäa kaun een Jerajchta sennen toom rejieren? Bloos dee, wäa bekaunt es met Gott sien Jesaz. Bloos dee, wäa doa oppbleift met Gott sien Jesaz un dee sajcht: "Gott sien Jesaz steit äwa mie. Un ekj hab authority jekjräajen äwa de Kjamp von Gott." Dee kjennen en Jerajchtichkjeit rejieren. Un doawäajen mott wie bat doa komen, wie sajen: "Yes, wie sent 100% schuldich, de Rejierunk unjadonen to sennen, soo aus Reema 13 sajcht. Oba dee sent fa waut? Fa daut Goode opphoolen. Wan dee ieescht evil doonen, dan bruck ekj mie doa nich unjastalen." Oba wäarent dise Rejierunk hia en Mexiko soo evil jeworden es, nu schauft de Kjoakj met daut met. Dee unjastett de, jieda area, wua dee kaun, Jelt bie betolen. Wua emma, bloos tolen, wan ekj dan nich oprechtich doaf sennen, wan äwa de Jrenz foascht, Tax tolen, bie een bät betolen. Wan een Ticket kjrichst, dan bie een bät betolen. Daut es 100% en Rebellion jäajen Gott siene Aunordnungen. Un dan froag wie ons: "Wuarom hab ekj nich mea Säajen? Wuarom passieet soo väl?" Krakjt wäajen dit, wiels wie sent nich unjadonen, doa wua wie sullen unjadonen sennen. Un daut Beese jäw wie ons han, un en Jerajchtichkjeit, doa doo wie nuscht met. Wan et Beeset es, oh, dan wie sellen de Rejierunk unjadonen sennen, wua wie daut doonen. Oba wan et ieescht sajcht, de Jerajchte, waut wie sellen doonen, Tax tolen, wie haben mol wada jeläsen, na, daut es nich fa ons. Dan sent wie jäajen aun. Vers 3, wua von du wada? Wiels de Harscha sent een Schrakjen fa goode Woakjen, oba fa de schlajchte. Ha? Dee sent nich. Wiels de Harscha sent nich een Schrakjen fa goode Woakjen, oba fa de schlajchte. West du aulsoo nich de Obrichkjeit ferchten, dan doo daut Goode, dan woascht du Low von äa haben. Soo, wan du nich west Angst haben fa daut Jesaz, fa de Rejierunk, dan doo bloos Goodet. Hia woat wie ons hia mol nich nämen, wan wie schon Goodet jedonen, dan sent dee hinja ons. Oba daut es waut wie jleewen, woat sikj endren. Von dit Jesaz kjenn wie nich väl Goodet räden, oba wie woaren noch. Varsch 4, wiels see es Gott siene Dienerin, fa die toom Gooden. Dee saul fa waut sennen? Fa ons toom Gooden. Daut saul onse Schutz sennen. Wäajen waut bruck wie dit Jesaz? Wiels wie opp eene Welt läwen, opp eene Ieed, wua de Sind es, wua wie eenen Fient haben. Doawäajen bruck wie dit Jesaz, daut dee sellen ons beschitzen, dee sellen enstonen fa Jerajchtichkjeit. Oba wan du Beeset deist, dan fercht die, wiels see drajcht daut Schwieet nich omsonst. See es Gott siene Dienerin, eene Racherin, fa Strof fa däm, dee Beeset deit. Daut es oprechtich, daut es rajcht, wan wie sent em Jesaz jäajen aunjewast un wie Strof kjrieen. Daut es 100 Prozent rajcht, because wan daut Jesaz äwaträden woat, dan woascht du ne Arnt kjrieen, dan woa ekj ne Arnt kjrieen. Weetst du waut, wan ekj eemol nich äwa Speed jefoaren, nu haft hee mie oppjehoolen, krakjt dan, wan ekj nich äwa Speed fua, dan doo wie grunzen, nich soo? Oba aul dee Sot, waut aula enne Ieed bennen es, von emma äwa Speed foaren, von dee räd wie goanich. Wie hauden, ons hilt de Poliz latst opp, gaunz vedomt, hä. Wie dochten soo. Oba lota säd ekj dan, what about aul dee Joaren, waut wie emma haben äwa Speed jefoaren? What about dee Frucht aula? Wan hee ons eemol onschullich opphoolt, dan jleew wie, dee haft äwa em Jesaz jestoppt, wäarent wie daut jeseit haben. Dee deed daut bloos krakjt dan, wan wie daut nich sagen, oba wie ne goode Arnt. Because wan du daut seenen, es de Arnt kjemt. Dee woat, wan du nich waut Buss doonen, dee kjemt enne Wäaj, daut es krakjt dan, woo sea fein ekj nu aul jefoaren hab. Wan du nu aul hast een Joa fein jefoaren, oba aul de aundre Joaren äwa Speeden hast nich Buss jedonen äwa jant, un daut dee, you plead the blood of Jesus, dee Arnt woat, un dee woat emma jäajen ons komen een Dach. Soo, wie bäta doonen Buss. Wie plead the blood, waut meent daut, wie plead the blood? Wie komen enne Jesazstow nenn. Dee, waut dee schuldich sent, dee häwen äare Haunt un dee sajen, I plead guilty. Wie plead aule guilty. But we must plead the blood, because the blood speaks a better word. Daut Bloot, daut rät een bätret Wuat fa ons. Un daut es Jesus Christus sien Bloot, waut ensteit. Oba wan wie kjeen Leet sennen haben, wan wie bloos emma wieda hia bennen läwen, dan halpt nuscht plead the blood. Daut halpt ons nuscht, because wie doonen bloos, wie dreien nich wajch von onse wicked ways. Un ekj jleew, wie sent hia aula schuldich. Ekj weet, daut noch irjentwäa uk schuldich es hia bennen aun daut Jesaz von Mexiko nich unjadonen sennen. Doa wua wie noch wudden kjennen, doa doo wie noch, doo wie aul nich. Un weetst du, wäajen waut daut soo evil es? Weetst du, wäajen waut wie daut doonen? Daut haft to doonen met, krakjt soo aus John hia latst aun daut Rikj Gottes prädjade, wie sent hia en een Rikj. Un dit Rikj haft een open portal. Een opnet Loch von ut de Jeistawelt. Un daut Loch hia äwa Mexiko es Onjerajchtichkjeit. Daut es op. Un hia harscht Onjerajchtichkjeit. Nu, wua emma wie sent, wie sent unja eene diestre Wolkj von Onjerajchtichkjeit. Un wan wie nich woaren schoap denkjen un rein denkjen aun Christus haben, dan go wie met daut Onjerajchte. Because daut es een open portal. Daut es eene opne, waut hia op es, wiels daut haft daut Rajcht hia en Mexiko. De Rajcht von Onjerajchtichkjeit es hia en Mexiko tus. Un doawäajen jript daut ons rein aula aun. Soo aus John latst säd, kjemst äwa de Jrenz jefoaren met deeselwje Foatieja toojlikj, waut du äwa de Jrenz best, daut feelt sikj werkjlich soo, aules haft jeschift. Dee foaren väl dolla, dee blosen oben ut, dee brucken nich mea sinjlen. Krakjt dan, wan et sajcht 400, dan foaren dee 200. Dit es waut passieet. Un daut es wäajen daut es een open portal. Un daut mott toojemoakt woaren. De President woat motten eene rajchte Entscheidunk moaken, waut wie hia ieescht doonen fa dee. Un dee woat sajen, Jerajchtichkjeit woat aunfangen to rejieren. Dan woat daut toojemoakt woaren. Un dan woa wie väl mea Macht haben met waut wie bäden doonen. Oba doa bäd wie fa, daut sikj daut woat omdreien. Un daut daut woat toojemoakt woaren. Wan wie denkjen aun Kanada, ekj weet aum Aunfank en Kanada en daut Rikj wonden. Soone Leew un soone Kindness aus doa wia, kjanen wie nich von Mexiko. De Menschen wieren mol soo frintlich, soo oppnämend, soo wellich, krakjt dan, woo nuscht de Enjelsch kusten, dee neemen sikj Tiet un dee wullen hieren von wua du kjemst, wäa du best, un dee heeten ons welkom. Dee deeden frie Klaussen jäwen fa de niee Menschen, waut doa nich Enjelsch kunnen, aules wia frie. Un de Town wudden Jeschenkj brinjen, dee welkom heeten. Dit es waut Kanada wia, aus wie doa han kjeemen. Wie wundren ons, wan wie wua nenn kjeemen, de Menschen, dee worden fuaz seenen, wie kjennen nich Enjelsch, wan dee seenen, wie komen von Mexiko. Welcome! Un dee lowen ons un dee, du feelst die eefach soo, ekj sie no Hus jekomen. Daut es woo sikj daut to feelen. Un dan rejieed Stephen Harper. En Kanada wia een sea butajeweenlich goodet, rikjet Launt. Un daut dieed nich lang, dan hauden wie eene Trutje. Un dee haft nu aul de meist gaunze Tiet jerejieet, waut wie doa jewont haben. Un dee haft jeresigned, bat nu em Moaz, nu es dee buten, Halleluja. Wie sullen jumpen, latst wie daut hieeden, wie jumpten tus un lowen Gott met aules, waut wie hauden. Aus wie hieeden, daut es de baste Norecht, waut von dee Persoon ever to hieren jewast es. Un oba waut ekj hia well met sajen, daut Rikj, daut wort dan kaputt jemoakt, ieescht Schoden aunkjeem. Un doa, dän sien Denkjen es Gays un Lesbian un waut aules du die fa Onjerajchtichkjeit kaust utdenkjen, daut es de Mensch. Dee sajcht, welcome to daut aula. Daut diat nich sea lang, dan fangst du aun to feelen, de Menschen, dee kjennen sikj nich mea lieden. Dee kjikjen sikj soo von de Sied aun. Dee fangen aun to kjikjen, oh, woo hast du daut? Wäa best du? Daut jeit een Portal op derch de Präsident, waut doa rejieren deit. Un dee haft een legal right, daut es een oprechtet Rajcht, en daut Launt nenn, doa beese Dinja nenn to brinjen. Daut Gays un Lesbian, de LGBTQ, daut es, un uk de gaunze, aule aundre Alphabet, waut doabie es, dee kjrieen Rajcht doa, un dee woat doa butajeweenlich sea, sea, sea aun Kanada. Un wäajen waut? Wiels doa jinkj een Portal op. Jie stonen ieescht opp een Troon oppstonen. Want dee haft eene Macht jekjräajen toom rejieren. Un dee Macht blift doa, aus dee woaren oprechtich ooda onoprechtich rejieren. Dee kjennen daut doonen. Dee haben daut jekjräajen von Gott. Un daut gaunze Launt deit lieden. Wan wie derch daut Oole Tastament dan läsen, waut passieet emma, wan een onjerajchta Kjennich aunkjemt? Gaunze Volkj, dee lieden, dee stäwen, doa kjeem Hungaschnoot, doa kjeemen schwoare Tieden. Oba wan een Jerajchta aunkjemt, waut passieet wada? Fangt daut Launt wada aun to prosperen. Dan fangen see wada aun to sajen, "Make America great again." Daut es waut doa passieren deit. Doawäajen es et soo wichtich, daut wie ieescht doonen. Waut sajcht Paulus? Bät fa de Rejierunk, sajcht hee. See, wan de Kjoakj nich ieescht steit fa de Rejierunk, aules dreit äwa Kopp. Un wan du waut vondoag noch jedocht hast, du sust nich Soldot sennen, du sust nich Governor sennen, du sust nich een Lawyer sennen, du sust aul daut nich aula, dan hast du vondoag eene goode Norecht, du sust daut sennen. Wan die daut interessieet, daut sust du sennen. Jieda eena, wäa Christ es, wäa dee Gow doatoo haft, dee saul doafäa jelieet un utjelieet woaren, toom daut daut Launt woat trajchtjestalt woaren. Christen sullen enne Government rejieren. Kjenn wie ons väastalen, wan jieda Government wudd een Christ haben? Un dee Dinja aula, waut nu dise Doag passieet sent enne States, sent noch kjeenmol ea passieet. Dee haben een Office von Faith opjemoakt. Paula White haft een Office en de White House jekjräajen, ekj jleew jistren. Un dee heet de Office von Faith. Daut es noch niemols ea passieet. Doa passieren soone groote Dinja. Weetst du waut, dit es eene Jeläajenheit fa ons, daut wie onse Frieheit haben trigjjekjräajen, waut de latste 4 Joa wia wajchjenomen, toom wie woaren brow fresch aunfangen to prädjen. Wan dise aundre Regime haud äwajenomen, wan dee hauden kunt rejieren, nu wieda, bat waut de Plon wia, dan wia wie en soone Jefoa, aus wie ons noch niemols hauden ea kunt väastalen. Waut noch kjeenmol ea wäa jekjant haud, daut waut doa wudd passieren, wan Kamala Harris wia nojekomen. Un waut jie doa to sajen haben, es, aus de States jeit, see jeit de gaunze Welt. Dan mol checken, waut passieet nu, daut dee een jerajchten Kjennich opp dän Troon haben. Aules endat. Israel, Hamas, un Ukraine, aules endat. Bloos wiels de States haft een jerajchta Kjennich nenjekjräajen. Un wua een jerajchta Kjennich rejieet, doa es Respakjt. Doa bieejen de Menschen sikj fa dee, waut authority haben. Doa sajen dee, "Yes, sir." Daut es waut enne jerajchte Rejierunk passieren deit. Un wie jleewen, wiels States woat trajchtjestalt, Mexiko woat uk. Un dee waut sikj oppräajen äwa Trump, äwa Mexiko, doawäajen räaj ekj mie mol opp. Mie haft dit nich een Hoa aun. Ekj sie soo dankboa aus et woaren kaun, daut dee enne White House es, wan dee doa nich wia, wie weeten nich, waut wie em komen haben. Ekj hab dise aul dee 4 Joa sie ekj met oprechte Profeeten jefollowt un jehorcht un jehieet, waut jeprofezeit worden es un woo daut rein aula es en Erfellunk jegonen. De Plon un daut Ziel wia, von 2024 saul de One World Order en Krauft komen. Un de One World Order es, daut eene Rejierunk äwa de gaunze Welt, un daut es wua de Antichrist nenkomen well. De Antichrist wia gaunz, gaunz bat aun de Däa. Daut hee wudd sajen, du woascht die bieejen ooda du woascht stoawen. Daut es bat wua wie wieren. Un de Kjoakj, dee schlapt un dee sajcht, oh, doa woat een Rapture passieren. Wie woaren hia nich sennen. Weetst du daut, wan de Kjoakj nich woat woaken un bäden, dee woat ons hia trappen? Daut es waut de Fient well. Dee wia tot ver eene Tiet losjegonen. Un wiels de Kjoakj nich woakt un bät, wia daut aula aunjekomen, wie wieren gaunz, gaunz bat aun de Däa, oba daut wudd passieet sennen. Dee haud een Profeet, een faulscha Profeet, Noah Harari. Weetst du waut dee säd? Dee fruagen dän, jleefst du daut Trump woat nu jewennen? Most likely, sajcht hee. Un waut woat passieren, froagen see dan? Sajcht hee, it will be a death blow to the one world order. Sajcht hee, daut waut wie bat nu jeschauft haben, daut es doot, sajcht hee. Daut es aula oppjerieemt, wan Trump woat aunkomen. Un weet jie daut de latste Doag, doa sent bloos Letters un Letters un Letters un Nummasch un Billion un Billion un Billion ver dän Dach jekomen, wua dee aulawäajen onoprechtisch un faulsch daut Jelt aun zwinjen entolen, LGBTQ un all that stupid stuff waut dee aules deeden. Doa es Billion, Billion, Billions nenjegonen. Dit es waut ne Rejierunk deit, wan wie nich woaken un bäden. Wan wie aus Kjoakj sajen, Gott es en Kontroll. Wäm säd Jesus sull hia rejieren? Wäa haft Macht jekjräajen om hia to rejieren? Wie aus Kjoakj. Wie aus Kjoakj, wan de Kjoakj nich wia enjestonen, de latste 4 Joa, soon Revival aus enne States jewast es, Sean Feucht es eena von dee. Dee haft History jeschräwen, like never ever ea eena haft. Dee haft Dach fa Dach un Joa fa Joa es dee romjereist un haft jeworshipped met Dusende toop. Opp jieda Capital, like, äwa de 50 States es dee jewast un Gott sien Wuat declared un jesajt, wie woaren seenen Jerajchtichkjeit rejieren. Wie woaren seenen Jerajchtichkjeit woat trigjjeschauft woaren. De Menschen haben äa Läwen han un oppjejäft. Un aul dee, waut enne Kjoakjen relijees setten un sajen, daut es een Auffaul, dee sent blint. Gaunz, gaunz blint. Menschen, dee kjeemen ut de Kjoakjen rut äwa dise Tiet 2020 un 21. De Kjoakj, dee däwad un säd aun de Däa aun: Wan du Feeba hast, dan komm hia nich nenn. Dee stunden met een Feebatesta bie de Däa. Met Jel toom Henj rein wauschen. Daut Bloot von Jesus die nich jewoschen haft, daut Jel halpt die nich. Wan daut Bloot von Jesus die nich haft een Temperature jejäft, waut heet es, dee Liar, waut daut hia sajcht, waut mien Temperature es, daut halpt ons nich. Weet jie waut, wan wie en de Kjoakj foaren, waut sikj ewers wudd wäa un doa soo stonen, Feeba to testen un sajen, de Kranke sullen tus bliewen, dan de Prädja sull daut ieeschte tus bliewen. Lot de Prädjasch tus bliewen, waut wellen Feeba testen. Wie haben Jeista unjascheeden. Wie haben Jeista unjascheeden. Un Menschen, dee Evangelium prädjen, daut dee frie un jerat woaren. Nich sajen, wan du Feeba hast, dan bliew tus. Wie sullen sajen, wan du Feeba hast, dan komm. Wan du Feeba hast, dan komm. Rein aules oppjemoakte Läajes wie Covid-19. Un Christen schrieen soo lud aus see kunnen. Wan sikj doa eena woagt to sajen, dit es faulsch. Wan doa eena sajcht, dit es oppjemoakt. Wan doa eena sajcht, ekj sie Beschitzunk en daut Bloot von Jesus. Weet jie waut wie dan fa Comments kjrieen? Oh, woo best du no de School jegonen? Waut kjanst du von Science? I don't care waut Science jeprooft haft. Ekj jleew dit, waut Jesus sien Bloot jeprooft haft. Amen. Un wan de Kjoakj nich woat trigjkomen met sajen, ekj jleew waut daut Bloot jeprooft haft, dee sent weak un soo schwak aus et woaren kaun, dee stonen nich jäajen dän Antichrist. Dee sent met dän met. Väle, väle Christen, waut vondoag sajen, ekj sie Christ, dee schaufen met dän Antichrist jäajen de Anointed. Jäajen dee, waut jäajen Krankheit stonen. Jäajen dee, waut doa sajen, Diewel, du woascht nich en mien Hus nenkomen. Dise Onjerajchtichkjeit, waut enne Rejierunk rejieet, du hast die nich en mien Hus nenn to komen. Dee stonen aun un sajen, ah, wie motten de Rejierunk unjadonen sennen. It's enough. Daut es Tiet, daut de Kjoakj oppwakt, opp daut Level nopp kjemt, waut Jesus Christus jetolt haft. Wan wie doa nich wellen läwen, waut hee jetolt haft, dan läw wie bloos sest noch nich aus met dän Diewel en agreement. Because daut es dee, wäa jäajen Gott es. Un Gott es fa ons, wäa wie fa am sent. Amen. Un dan 2020. Veleicht saj ekj nu, nu sent wie en de faulsche Linie jekomen, I don't care. 2020. Dan haben väle, väle, väle Profeeten jeprofesied. Trump haft een second term. Trump haft een second term. Oba kjeena haud een Datum jesajcht, wanea dee wudd en de White House nenkomen. Dee säden bloos, dee haft een second term, dee woat fresch jewält woaren. Un kluake Menschen, wäa kluak es un common sense haft, dee weet daut uk, daut dee jewonnen haud en 2020 aul. Oba wiels dit Evil, waut aula passieren deed, dee neemen dän daut wajch. De Kjennich, dee must rannen, soo aus David must rannen. Saul wia dän hinjaraun un dee wull dän doot moaken. 4 Joa un eent haben dee jeprooft, dän doot to moaken. Dee wullen dän impeachen, dee wullen dän fa Läwenstiet em Jail nämen, dan dän tweemol proowt to scheeten. Aules haft nich jejlekjt. Krakjt waut met David passieren deed. Ekj weet noch, daut wie ieescht toom ieeschten Mol dän hauden wullt scheeten, dan horcht ekj, ekj sie emma sea väl aun 11th Hour. Daut es een prophetic platform. Wan jie wellen jesäajent woaren, horcht daut. 11th Hour es aun de Dinsdach Klock 11. Dan sent dee live. Un dan säd hee, dee haben eemol jeprooft, oba dee woaren noch toom tweeden Mol. Dee säd, ekj weet nich wanea, oba tweede Mol kjemt. Guess what? Dee nich soo lang, Deed nich toom tweeden Mol proowen. Daut jeit aula en Erfellunk, no de Bibel no. Profeeten, waut hia bennen bekaunt sent, dee kjennen die de Tieden dieden. Krakjt wua wie enne Tiet sent, waut passieren deit, waut passieet aus de Bibeltiet un wua wie nu sent. Wie sent enne Tiet von daut doa wada eene niee Jeläajenheit es. Wie sent enne Tiet von Jehu. Jehu, de Anointing von David es opp Trump, oba daut es de Tiet von Jehu. Ieescht Jehu, daut sajcht, dee fua reckless loos met sienen Boagen. Wäa kjant dee Jeschicht? Dee fua loos un dee fua de Onjerajchtichkjeit aunnämen un dee säd: "Nu woa wie wada Jerajchtichkjeit aunschaufen." Dee deed reckless, he did not care waut doa passieren wudd. Un wäa cared, wan Trump rät? Weet jie, wuarom Trump soo daut räden deit, aus dee rät? Dee rät von een prophetic voice. Een Profeet woat emma soo stell. De Finja kjemt gaunz bat opp de Näs. Daut es waut doa passieet, wan een Profeet rät. Un daut sent Trump siene Wieed. Un daut es waut de relijeese Diewels soo grulich soo oajren deit, soo aus dee räden deit. Dee, wäa dän sien Charakta nich jlikjt, doa jäw wie nuscht aun. Mien Charakta jlikjen see nich aula. Oba fa waut steit de Mensch aun? Waut jleeft de Mensch? Wan dee nich fa ons aunsteit, Gott brukt dän. Oba daut Dinkj es, waut doa nu passieren deit, väle Menschen nu, okay, nu es daut en Office. Oh, jo, 5 Joa aun jekjamft, daut haft et jedonen. Wie kjennen ons nich doa saten. Wie motten bliewen biem Aunstonen, biem Bäden. Because de Kjoakj kaun nich äare Strength kjrieen von däm President. De President mott siene Strength kjrieen von de Kjoakj. De Kjoakj mott dän opphoolen. Wäa deed Moses sienen Oarm opphoolen? Aaron deed. Joshua, wia nich doabie? Kaleb? Wia mau eena. Ha? Kaleb un Aaron? Un wäa twee Stekj hilden Moses sienen Oarm soo hia. Un daut es waut de Kjoakj fa dän President es. Wie motten de Oarm soo hia hoolen, de Oabeit haft noch mau bloos aunjefongen. Wan doa nich woat Revival passieren, wan doa nich woaren Hoaten jeendat woaren, dan you never know waut 4 Joa wieda woare es. Daut Denkjen mott jeendat von de Menschen. Aul dise, waut nu äare Bieta veloaren haben un äare Kjarpasch haben Dinja aufjeschnäden sent, dee sent nu confused. Dee weeten nich mea waut nu, nu sent see ons Rajcht wajchjenomen. Un nu es et Tiet, om daut to sajen, Gott leeft die. Nu es et Tiet, om daut to sajen, Gott haft die jemoakt. Gott haft een Plon fa die. Dee haft diene Sindenschult betolt. Du kaust eewjet Läwen haben. Dit es eene Tiet von Revival, wua dise Doag, dee jinjen nu en Power. Un dee haben daut veloaren. Dee sent nu confused. Dee weeten nich mea waut es waut. Nu es et eene Tiet toom prädjen. Nu es et eene Tiet, om daut weeten loten, wäa Gott werkjlich es un daut hee an raden well. Daut de Kjoakj sikj nich woat dolsaten un sajen, nu wie did it. No, un woo een Dinkj waut ekj noch well sajen, aul dee, aula waut de 2020 säden, oh, faulsche Profeeten, faulsche Profeeten, faulsche Profeeten, dee haben aula jeprofezeit. Un doa jinkj een Leda rom un de Profeeten sullen aula signen un sullen Buße doonen. Väle haben. Dee signeden dit Papia von Kjoakjenleida. Dee schekjten daut rut un säden, hia, sie sorry daut du hast faulsch jeprofezeit. Un doa stunden een poa Profeeten, dee woaren mea jestonen haben, nich bloos, dee, I'm sure, dee hauden nich aula eene Plattform, wua dee äare Voice kunnen hieren loten. Oba doa wieren soone, waut äare Stemm kunnen hieren loten äwa de Welt, dee stunden. Dee säden, dit woat, wie woaren nich Buße doonen. Wie woaren nich. Dee säden, oh jo, ekj woa Buße doonen, sajcht hee. Sajcht hee, krakjt, sajcht hee, de Hal woat auffrieren. Nu woa ekj äwaschieeten, oh jo, ekj woa Buße doonen. Un sajen daut Gott haud nich jesajcht, daut Trump wudd aunkomen. Soo secha, aus ekj daut jehieet hab, wäa daut jesajcht haft, soo secha sie ekj, daut dee woat trigj aunkomen. Un dee stunden doa bowen. Dee säden, dit woat passieren. Weet jie, daut de Profeeten haben daut Wuat oppjehoolen bat 2024, bat Trump trigj nenjewält wort? See, wie wudden jejleeft haben, wan dee bloos mol trigj en de Office nenjinj, foot disen Mister Biden mol bät aun, sad am mol to Sied, nu woa ekj rejieren. Dit wudd wie jejleeft haben äwa dise Tiet. Oba daut wia nich mäajlich, wiels daut es een Jesaz. Un daut Jesaz kjennen dee nich äwaträden. Dee motten legally rajcht trigj en de Office nengonen. Un daut es wuarom dit Gott schauft von een legal right. Soo, wan wie eene Rejierunk haben, waut de faulsch rejieren deit, wie wudden jleichen, wan Gott mol wudd aules bloos aufwauschen, wia oppjenämen. Dee woat dee niemols doonen. Kjeenmol. Oba wan wie woaren oppstonen, wie woaren daut Launt representieren, dän Harn sien Hus steit hia aun, fa daut Launt von Mexiko. Un dit es een Jebädshus, daut representieet de nation, dan dee woat ons dee granten. Wie woaren dee kjrieen, wiels wie enstonen fa dee. Oba nich met bloos aules utwauschen, nu goot. No, daut woat oprechtich trajchtjestalt woaren. De Drug Dealers woaren motten jeopenboat woaren. Groote Dinja woaren ieescht motten ver dän Dach komen, ea sikj daut endren kaun. Soo jieren aus wie wellen seenen, daut Mexiko saul rein sennen un woa sennen, Jerajchtichkjeit saul nenkomen. Oba wie motten weeten, doa kjennen ieescht groote Dinja passieren, waut wie nich woaren jlikjen, ea daut woat passieren. Because doa kaun goanich Jerajchtichkjeit nenkomen, bloos äwa Nacht opp eemol aules es stell, de Narcos sent nu aula jestorwen, un jerajchte Mana rejieren nu, nu woa wie rejoicen, daut kaun nich soo stonen. Daut kaun väl Bloot kosten, Kjrich jäwen, groote Dinja, sent wie reed fa waut wie hia bäden? Woa wie Gott sien Wuat opphoolen? Woa wie en agreement stonen? Woa wie jleewen? Wie jleewen veleicht, wie sent hia weinich, waut dit jleewen, daut Mexiko kaun veendat woaren. Daut es jenuach. Daut es jenuach. Elijah, daut wia een jeweenelja Maun, soo aus du un ekj, sajcht de Bibel. Un dee bäd een 3,5 Joa kjeen Räajen. Bat dee ieescht säd, nu räajent daut wada, nu räajent daut wada. Un waut sajcht de Bibel? Een jerajchta Maun sien Jebäd moakt väl ut. Soo, woa wie daut kloa hoolen, Rejierunk mott unjadon sennen, oba wua de Rajcht rejieet. Woa wie noch een bät wieda läsen, dit een Wuat von Rejierunk rät. Varsch 5. Doawäajen es daut needich, unjadon to sennen, nich bloos wäajen de Strof, oba uk wäajen daut Jewessen, ons Jewessen. See, hia, wie sent en groota Trubbel, wan wie nich doonen, wiels ons ieejnet Jewessen. Waut passieet met ons ieejnet Jewessen? Daut woat ons Hoat ieeschtens stomp, dan woat daut hoat, un dan opp eemol woat de Mensch, dee läft dit bloos because it is normal jeworden, es hoat jeworden, daut Jewessen es stomp jeworden. Wan du de Sind hast, du deist daut äwa un äwa un äwa, opp eemol kaust du daut met een friet Jewessen doonen. Opp eemol es daut Schuldjefeel wajch un du denkjst, veleicht es et goanich soo oajch. Daut es, wiels wie haben ons Jewessen nich rein jehoolen. De Bibel sajcht, wan wie ons Jewessen nich rein hoolen, dan kaun ons Gloowen shipwreck gonen, tweibräakjen, kaputt gonen. Un doawäajen, wie motten aum Jewessen soo, mott wie daut Jesaz unjadon sennen. Varsch 6. Doawäajen tolt jie uk Tax, wiels see sent Gott siene Deena, dee dit aunhoolent bedeenen. Jäft aulem, waut jie schuldich sent. Tax, to wäm de Tax. Zoll, to wäm de Zoll. Forcht, to wäm de Forcht. Un Ea, to wäm de Ea traft. Dit es daut Wuat, daut sajcht Tax tolen. Un väle von ons Menschen jleewen, wie sent to oam toom Tax tolen. Kjeena es to oam. Wiels wie nich Tax tolen, doawäajen sent wie oam. Wiels wie nich wellich sent, de Rejierunk unjadon to sennen, daut es waut ons oam moakt. Wie jleewen, wie woaren oam woaren, wan wie woaren dän grooten Prozent Tax tolen, waut Mexiko fodat, daut es onkluak. Wan wie Menschen äwa nodenkjen, waut dee fa een Prozent chargen ons, it's crazy, it's bad. Oba wan wie woaren dan noch entscheiden, mien Ennom kjemt vom Himmel, ekj läw en een Rikj Gottes, un wan ekj kaun, dit es waut wie ons jesajcht haben. Wan wie jenuach Jelt haben, om El Paso fa enkjeepen, dan hab wie jenuach Jelt om Tax tolen, waut Tax es. Dan hab wie kjeen Rajcht to sajen, oba daut es soo huach. Kjikj mol, wie motten noch weens noch 6000 opp de Jrenz jäwen, wan wie jeschauft haben. Wan wie groot jenuach sent om fa een Shopping, dan sent wie groot jenuach om Tax tolen. Un dit sull wie ons loten en Hoat nengonen. Wan wie irjentwua nich Säajen haben, veleicht sent daut dise kjliene groote Dinja. Because wie doonen ons irjentwua rutdreien un romdreien. Un daut Wuat sajcht oba, daut wie daut schuldich sent. Un ekj jleew, hia sent wie aula schuldich, hia sent wie aula jesindicht. Wie haben. Wan du nich reed best om toostonen, best du kjeenmol reed om endren. Wie motten eemol toostonen, daut wie haben daut jedonen. Un daut es de Menschen hia en Mexiko framd, wan du west Tax tolen. Wiels daut latste Mol haud wie hia noch väl jeschauft. Aus wie aun de Jrenz aunkamen, dan sajcht hee, west du mie goanich bloos Prozent tolen, dan bruckst lang nich soo väl. Un dan säd John, waut Tax es, daut well ekj tolen, ekj well Tax tolen. Dan gonen see rom, lopen sikj nenn, gaunz sacht. Froagen noch eemol, best du secha? Weetst du waut, daut es wua wie sent, ooda waut sikj endret. Daut kaun met eene Persoon aunfangen. Un wan wie woaren bliewen biem Wausen, wan wie woaren sajen, wie wellen Mexiko ennämen, dan woa wie hia motten jehuarsom sennen. Dan es dit Numma een Staup, wua wie jehuarsom sennen, ieescht jehuarsom woaren, soo daut wie kjennen enstonen fa Mexiko. Soo, wie haben ons Läwen loten oppleien, soo wiet aus et aun onse Sied es. Wie sent veleicht soo, sajen, waut weetst du von Tax tolen? Nuscht. Ekj weet bloos, waut de Bibel sajcht. Un ekj jleew daut. Un daut es krakjt waut, wua jieda Gleubja mott komen. Ekj weet nich, waut aules hia. Ooda dee brucken daut bloos fa aun oprechten. Dee froacht hia goanich, jie sieekj die daut ieescht mol. Wan dee oprechtich doonen, dan tolst, wan see onoprechtich doonen, dan darfst nich. Dee sajcht mie, wan du schuldich best, Jesus selfst sajcht daut. Sajcht hee, wies mie mol een Kjennich. Sajcht hee, wäm es jesajcht, es doa bowen? Dän Caesar sien. Dan jeff Caesar, waut Caesar jehieet, un Gott, waut Gott jehieet. Weet jie, waut et jeft? Christen? Dee sajen, ekj doo nich aun de Kjoakj jäwen. Ekj doo nich tithing. Because ekj doo Tax tolen aun de Rejierunk. Ekj hab mien Share jedonen. Daut sent blinje Menschen, waut daut sajen. Jesus sajcht, jeff dän Kjeisa, waut dän Kjeisa sient es. Un jeff Gott, waut Gott sient es. Lot dit Mindset bekomen, dit mott. Wan wie haben ons aufjejäft aun Gott sien Rikj. Wan wie haben jesajcht, jo, ekj weet, Gott es mea. Gott es mea, aus jieda Sindach hia komen sitten un sajen, daut es eene scheene Bootschoft, trigj rutgonen, läwen krakjt aus de Welt, kjleewen ut fa de Pliezen, tolen nich Tax, waut emma wie hia aules kjennen seenen, wan daut es, waut wie läwen, dan sent wie soo wiet bie de Woarheit, aus et woaren kaun. Ons Läwen, wan wie sajen, Gott es mea, daut es en jieda kjliena Detail. Gott es een Gott von Ordnunk. Un wan een Gott von Ordnunk jedeent woat, dan woa wie ons en Ordnunk stalen. Dan woa wie ons Läwen en Ordnunk brinjen. Ekj weet, väle von ons, daut jeit nich mea. Soo onoprechtich aus ekj aulewäajen jewast sie, soo sent mie aulewäajen heromjestolen, daut jeit nich mea. Aules es mäajlich fa däm, waut doa jleeft. Wan du daut jleefst, wan du woascht Buße doonen, Gott woat die Jnod schenkjen. Wie brucken Jnod fa dise Dinja. Especially en een Launt, wua wie wonen, wua ons et soo leicht es, onoprechtich sennen. Wua ons et soo leicht es, Dinja doonen, wua ons niemols wäa catchen woat. Oba weet wie daut, wie haben een Jäajna. Dee es en de jeistliche Welt jäajen ons. Daut es een Jäajna, waut ons vekloagen deit. Un dee weet daut, waut wie doonen. Un een Dach, wan wie ons Fat jefräten haben, soo aus James sajcht, jie fräten junt Fat fa dän Schlachtdesch, haben een rikjet Läwen jeläft, oba de Dach, dee kjemt, daut dee woat die äwafaulen, soo aus een Stäla. Un daut es, waut en onse Läwes passieren deit. Wie fräten ons Fat en Onjerajchtichkjeit, wie fräten ons Fat en Liejen, en Stälen, en Supen, Fräten, waut emma daut aules kaun sennen. Un wie jleewen, kjeena woat daut en, dit es plietsch, dit es unja de Dakj. Oba Jesus selfst sajcht, aules, waut aum Husendoak jeprädicht woat, aules, waut aum Licht jebrocht woat. Soo, wie haben bloos selfst daut loten aum Licht brinjen. Wan wie dise Persoon sent, waut ons daut onoprechtich Dinj soo leicht es, wie haben daut loten met Jesus sien Bloot wauschen. Wie haben jewoschen worden, soo, wie vespälen nich met daut, wie jewennen. De Fient, dee sajcht hia nu aul en dien Ua nenn, du vespälst, du vespälst, wan du dit woascht doonen, hey, horch nich, horch nich, horch nich. Wan du dit woascht doonen, du vespälst, du woascht die utbliedren, de Menschen woaren enwoaren, waut du jedonen hast. Dan motst du oppstonen, jäajen dän un sajen, dee woaren daut anyway enwoaren. Aus du daut rutbrinjst ooda nich, dee woaren daut anyway enwoaren. Soo, wie haben bloos oprechtich woaren met ons selfst un met Gott. Because Gott es een Gott von oprechtich sennen. Wuarom woa wie nich? Wan wie een Voda haben, waut fa ons ensteit, wuarom woa wie nich? Gott jeit daut om ons rikj moaken. Un soo saul daut Jesaz, daut Jesaz saul daut aun de Menschen gonen, dee rikj to moaken, dee een Säajen to sennen. Un wan wie aunfangen, wie sent hia kjlien fa daut Poat, waut Mexiko es. Oba wan wie woaren hia soo opp ons Kjneeen iernst woaren, wan wie woaren de Details bekjanen, onse Sinden bekjanen, soo daut wie, daut hee es tru un jerajcht un vejeft ons, kjenn wie ons väastalen, waut et hia woat jäwen? Seenen, waut doa woaren to de Däa aunkomen, dee woaren sajen, nä, dit haft ons soo lang jehungat. Wie dochten, de gaunze Welt wia onoprechtich. Aule läwen soo, soo. Wie haben utjefungen, daut es nich soo. Daut onoprechtich sennen vedoaft ons Läwen. Daut moakt ons Läwen kaput, soo wiet aus et jeit. Un wie, ons sitt et krakjt soo aus de Welt, ons rikjt et soo aus de Welt, ons hieet sikj nich de Welt, oba wie sajen, ekj go nom Himmel. Dän Wajch nom Himmel, dän sitt aundasch aus dän Wajch no de Hal. Dän Wajch nom Himmel, dän sitt aundasch aus dän Wajch no de Hal. Läw wie opp dän Wajch nom Himmel, dan woat daut en jieda Area von ons Läwen to seenen sennen. Daut mott. Doa es nich soon Dinkj, daut doa nich to seenen woat sennen. Aules es to seenen, aules kjemt vondoag, waut wie läwen. Wie haben bloos oprechtich woaren un tru woaren fa Gott. Wie haben ver Gott komen met jieda Dinkj, waut wie weeten, wua wie jesindicht haben. Especially, wua wie nich sent unjadon jewast. De Menschen, waut doa emma jäajen de Rejierunk onjehuarsom sent un jäajen aun, dee sent uk en de Kjoakj onjehuarsom un jäajen aun. Because dee jlikjen nich authority. De Macht, dee waut hia soo leiden, dee haben de Macht jekjräajen, daut es eene authority. Wan die daut soo bie sent, waut wie hia sajen, un du feelst die soo, daut es aula nich to brucken, ekj loop mie mol, du best jäajen aun to authority. Un wiels du jäajen aun best to authority, kaust du nich em Säajen läwen. Eene authority es fa waut? Ons toom Gooden. Dee es doa fa ons toom Gooden. Wie haben ons doa bloos unjastalen. Numma eent es unja Gott stalen. Daut näakjste es de Ordnungen, waut Gott opp de Ieed aunjestalt haft. Amen. Lot ons oppstonen, lot ons bäden. Un wan die daut schwierich es, daut du denkjst, daut jeit nich mea, dan dank Gott, daut aules es mäajlich fa däm, waut doa jleeft. Ekj weet, foaken jeit ons daut krakjt soo aus Petrus daut deed. Wan ekj bloos wist, wua han, ekj wudd krakjt nu. Oba wie weeten een weinich, wiels wie weeten, Jesus es eewjet Läwen. Soo woa wie bloos wieda han jäwen. Emma mea utjereinicht woaren. Un lot daut Bloot von ons räden. Because wie haben Rajcht jekjräajen em Himmel. Un daut Rajcht, waut em Himmel es, daut es Jesus Christus en onse Städ. Jesus Christus steit en fa die un fa mie. Dee steit doa en, Dach un Nacht, met Wieed, waut wie nich bäden kjennen. Oba daut brukt aun onse Sied, daut wie ons hanjäwen, soo daut wie en agreement komen met am. Un daut wie sajen: "Yes, Herr, wie jleewen daut, daut diene Vespräakjungen, dee sent yes un dee sent amen." Un ekj agree met yes un met amen. Soo, wan du yes un amen best, dan lot miene Wieed uk jo un nä sennen. Waut doa äwa jeit, daut es von evil, sajcht de Bibel. Jesus, dankscheen. Jesus, dankscheen. Ekj saj mie secha, ekj jleew nich, daut hia eene Persoon bie es, waut doa nich sajcht: "Mie fält daut aun Reinigung. Mie fält daut aun mien Denkjen, waut dolla erniet, dolla denkjen, soo aus Jesus denkjt." Jesus, ekj dank die fa conviction. Ekj dank die, daut du deist ons äwazeijen von Jerajchtichkjeit. Jesus, dankscheen. Hab jie aul jedocht, daut Jesus sajcht: "Ekj go nom Himmel, daut es Jerajchtichkjeit. Un dan woa ekj mie junt dän Jeist schekjen, un dee woat junt de Jerajchtichkjeit wiesen." Aus Jesus hia opp de Ieed jinkj, Jesus deed Tax tolen. Dan stunden de Jinja un dee sagen daut, waut Jesus deed. Un dee wisten, Jesus, waut hee deed, es Jerajchtichkjeit. Oba vondoag hab wie nich Jesus sien Kjarpa hia. Oba nu hab wie dän Heiljen Jeist. Nu sajcht hee ons, waut Jerajchtichkjeit es. Jesus sien Läwen bewiest Jerajchtichkjeit. Oba Heilja Jeist, dee lieet ons Jerajchtichkjeit. Jesus, wie danken die fa dän Heiljen Jeist. Heilja Jeist, wie jäwen die Aunerkjanunk, daut du hia best, daut du ons utreinichst. Waut emma doa noch emma aules em Stich steit, daut wie nich kjennen em Sieg läwen. Doa, wua wie ons noch hanjäwen fa dän Jäajna, dän Fient, waut doa rom jeit. Un dee vesieekjt, dee schlikjt sikj rom aus een brellenda Leew, vesieekjt, wäm dee bloos veschlinjen kaun. Wie bäden, daut onse Uagen woaren opgonen, onse Uaren woaren opgonen. Daut wie woaren jeistliche discernment haben, daut wie woaren kjennen Jeista unjascheeden, daut wie fuaz woaren weeten, wäa doa rät. Heilja Jeist, ekj dank die, daut du ons woascht diene Stemm mea, mea, mea kjanen lieren. We surrender to you, Lord, because you are worthy of it all. You are so worthy. Yes, you are. Oh, Jesus, wie kjennen ons nich mol werkjlich väastalen, waut passieet es. Wie sent de Fient jäajen Gott. Jesus jeit aum Kjriez, sajcht hee: "Jeff mie daut. Jeff mie daut. Jieda Dinkj, waut die moakt schwoa, stänen un lieden, jeff mie daut. Ekj sie daut aula bekomen." Un wan du nich jerat best, lot die bloos raden, wiels Jesus leeft die. Jesus haft die aum Kjriez vejäft. Wan du auleen best, du best nich jerat, lot die raden. Vondoag es de Dach von Radunk. Jesus steit met opne Oarms un sajcht: "Komm, lot die raden. Lot diene Seel frie moaken. Lot daut Bloot von Jesus die wauschen, soo daut dien Denkjen kaun oppjeleent woaren met Gott. Soo daut du kaust vollstendich daut lieren, waut Jesus Christus es. Un jieda Jebäd sennen, lot die daut jäwen, daut du kaust vollstendich daut lieren, waut Jesus Christus es. Wan du wada jebuaren best, dan hast du daut aul. Nu motst du bloos daut utfinjen, daut loten openboaren. De Heilje Jeist es dee, waut daut openboaren deit. Doawäajen es daut soo wichtich, daut wie dän Heiljen Jeist loten. Daut wie dän Aunerkjanunk jäwen un dän loten ons Läwen openboaren, waut Jesus ons met jesäajent haft. Especially bäd wie nu noch eemol wada fa de Rejierunk hia em Launt, Herr. Wie weeten, daut daut es onmäajlich, eene Rejierunk to veendren, wan daut nich derch de Jnod von Jesus Christus es. Oba doawäajen bäd wie nu fa Jnod fa mexikausche Rejierunk. Wie weeten daut, Jesus, wie weeten daut. Wua emma wie hankjikjen, rom ons, daut es Jelt, waut doa nich rein es. Waut doa von de Welt toopjeschauft woat, derch Derch, Jesus, du weetst. Jesus, dankscheen fa Vejäwunk. Wie pleading met die, Herr, fa Vejäwunk. Besonda fa aul dise Kjinja Gottes, waut de Woarheit woaren bekjant to sennen un dee läwen unja dise Sklowarie. Wie brinjen dee ver daut Jerecht vondoag. Un wie froagen bloos, daut doa mucht Uagen opjemoakt woaren. Un enseenen, daut daut Rikj woat raufkomen vom Himmel. Un daut de Wellen vom Himmel woat hia opp de Ieed jedonen woaren. Nich daut Rikj von Onjerajchtichkjeit lenja woat rejieren. Daut Rikj vom Himmel woat rejieren. Numma eent, waut ekj saj, waut wie motten doonen, waut wie kjennen doonen derch de Jnod von Gott, daut es Läajes downpullen. Pull the lies down. Wie haben too lang de Läajes jehieet. Wie haben too lang no onsen Jäajna jehieet. Daut es de Fient. Dee haft ons soo lud jerät. Un wan waut dee soo lud jerät haft, daut es, wiels wie dän nich haben aun onse Feet jehoolen. Because wan dee unja diene Feet es, dan haft dee nich bie dien Ua, kaun dee nich bie daut Ua bie. Oba wan dee bie ons Ua haft bie jekunt, daut meent, wie haben dän nich opp dän Plauz jehoolen, wua dee hanjehieet. Wie haben de Läajes downpullen. Wie haben jesajcht, von disen Dach aun horch ekj no waut Woarheit es. Saj, ekj horch no waut Woarheit es. Ekj woa mie met Woarheit beschäftigen. Aules waut eenen gooden Roop haft. Un aules waut doa hia traft. Met daut woa ekj mie aufjäwen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa Jnod. Dankscheen, Jesus, fa Bloot. Daut Bloot, daut Bloot, waut een bätret Wuat fa ons aunsteit. Daut Bloot, waut doa sajcht, du best jewoschen, du best rein, du best jeheilicht. Sto opp von diene Kjneeen un jleew. Jleew, waut Gott von sienen Sän jesajcht haft. Jleew daut Testimony, waut hee testified haft. Gott selfst testified von sienen Sän, daut du best jewoschen met daut Bloot, wan du daut aunnemst. Du best vejäft, wan du daut aunnemst. Du best doljesat em Himmel, to rajchte Sied met dän Sän Gottes toop, wan du daut jleefst. Jleew daut. Because de Bibel sajcht, onen Gloowen es et onmäajlich, Gott to jefaulen. Wie kjennen dit bloos em Gloowen kjrieen. Thank you, Jesus. Stap en siene Jäajenwoat nenn. Weet jie daut, waut doa passieren kaun en een Jebäd? Soone Persoon, dee sent en Gott siene Jäajenwoat, dee haben vejäten, wua see sent. Un de näakjste, dee stonen en de diestre Welt un sajen, daut helt aula nuscht aun. Du best een Stap auf, stap du bloos nenn. Un lot Gott siene Jäajenwoat äwa die wauschen. die heiljen, die reinjen derch un derch, diene Seel frie saten. Wua emma de Seel noch jebungen es, daut dee woat frie woaren. Ekj saj, krakjt nu, jrods, wua emma noch jieda Seel trigjhoolen, jebungen haft. Ekj saj, Henj auf en Jesus' name. Wua emma de Enemy noch wäm trigjhoolen deit, ekj jebieed dän Enemy to veloten em Nomen von Jesus Christus. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Wan du krank best, dan jleew daut Wuat krakjt nu, krakjt en disen Moment, daut Jesus sajcht: "Go en Fräd, die sent diene Sinden vejäft un du best jeheelt." Wie motten Sind un Krankheit opp daut selwje Stoop seenen. Opp eene Städ, wua de Mensch krank wia, doa säd Jesus: "Die sent diene Sinden vejäft." Un de Farisäa un Schreftjelieede wundaden sikj. Dan sajcht Jesus: "Waut es schwanda to sajen, die sent diene Sinden vejäft, ooda du best jeheelt?" Soo, dee sajen daut opp daut selwje Stoop. Wie motten Krankheit aunnämen, daut ekj sie vejäft un ekj sie jeheelt. Because Krankheit es derch de Sind nenjekomen. Ekj spräakj daut Wuat von Jesus Christus, derch siene Wunden best du jeheelt. Wua emma du noch oppressed best un depressed, ekj saj daut Wuat von Jesus Christus, dee sajcht, du best frie jekomen. De Sän, dee haft die frie jemoakt. Du best frie, go en Fräd. Catch it, take it, receive it. You are worthy of it all. Wua emma noch tormenting spirits sent, ekj jäw daut Wuat, by a word, I command to leave. Jieda Heilja, waut hia bennen es, dee veloten krakjt nu jrods em Nomen von Jesus Christus. Jieda, dee online watchen, wua emma du jetormentet woascht met beese Jeista, met onreine Jedanken, du feelst die soo, kaust never mea Kontroll kjrieen. Ekj jebieed dän Demon to veloten, krakjt nu jrods em Nomen von Jesus. Soo daut du woascht een sound mind haben, oprechtich un rein denkjen. Get out in the name of Jesus. Jieda unclean spirit, waut Menschen daut gaunz schwiensch schmakjen un denkjen, sexual spirit, I command you out in the name of Jesus. Wua emma du hiding best, I command you out in the name of Jesus. Aus du bennen ooda online, dee mott veloten derch daut Bloot von Jesus, derch daut Rajcht von Jesus. Jeist von depression, wua emma du die bedrekjen latst, depressed, ekj jebieed die to veloten em Nomen von Jesus Christus. Krakjt nu en dis Moment. Leave in the name of Jesus. Wua emma du hast eene Krankheit jekjräajen, best met Nomen jestampelt. Saj die loos, daut es nich dien. Gott haud die nich met daut jestampelt. Daut kjemt von Doktasch äare Studie. Nich von Gott siene Studie. Gott siene Studie es, ekj hab dän Mensch jemoakt, ekj hab Jesus trigj no de Ieed jeschekjt, un hee es trigj nom Himmel jefoaren, dee haft die frie jemoakt, dee haft die jeheelt. Du brukst die nich aunjäwen, waut emma daut es, von de evil spirits, ADHD. I rebuke you in the name of Jesus. Un Kjinja, Schoolkjinja, wua emma de Jeist sikj prooft tusich to doonen, I rebuke you in the name of Jesus. Du hast kjeen Rajcht aun onse Kjinja. Onse Kjinja kjennen kloa denkjen. Onse Kjinja kjennen oppnämen. Onse Kjinja kjennen lieren. Ekj jebieed de Diewels loos to loten em Nomen von Jesus. Un Elren, wua emma jie Däaren too to moaken haben, moakt dee too. Lot de Diewels nich en Rajcht aun june Kjinja. Krakjt nu, wan de Kjinja aum Stoot hupsen un doll sent, wan dee nich soo väl aum Screen kjennen, soo väl Beeset watchen. Wie sent veauntwuatlich. Wie stonen aun fa onse Kjinja. You are worthy of it all. Oh, thank you, Holy Spirit. Dankscheen, Jesus, fa waut du fa ons hast jedonen. Woo du ons hast von frie jesat. Woo du ons hast de Uagen opjemoakt. Woo du ons hast jewoschen. Woo du ons hast vejäft. Dankscheen, Jesus. Wie häwen dienen Nomen hia. Wie sajen, dien Nomen steit äwa jieda Nomen. Un soo meent daut, dien Nomen steit äwa mienen Nomen. Un soo es dee äwa dienen Nomen. Schon, wie woaren ons bloos unjastalen un wieda derch daut Läwen gonen. Un Sieg, un Säajen. Jesäajent sent wie, wan wie rutgonen. Jesäajent sent wie, wan wie nengonen. Un jesäajent sent wie opp de Staut. Un jesäajent sent wie enne Staut. Un wie sent de Kopp un wie sent nich de Soa. Wie woaren nich borjen, wie woaren utlienen. That is according to the word of the Lord. Amen. Ekj saj Gott sien Fräd met junt un mucht de Jnod un Fräd en Christus Jesus toonämen un wausen. Soo fa junt uk online. Shalom, shalom. Un nu woa wie een Snackje noch haben. Un wan jie wieda wellen worshipen, blieft dan Gott siene Jäajenwoat. Jie doawen never veloten un rutgonen. Daut es de baste un de scheenste Tiet en dän siene Jäajenwoat. Soo. Wie seenen ons hia wada Sindach. You are worthy.